Aceh ka meumada ngon JKA. Maka jih kupeugah péng Aceh bék kacue, bék kapeulara pancuri dalam kabinet, dalam kementerian, dalam dewan. Tapike bacut hak rakyat, kon péng yah kawakah nyan. Karena kesehatan Aceh itu nomor satu. Meunyoe sempat JKA dihapus, nyoe lôn peugah bak droeneuh masyarakat Aceh, ya, apalagi ini kan ada rekaman, nanti rekaman nyoe akan ié ban saboh donya. Ubena na rakyat Aceh, bersatulah kalian. Maka jih droeneuh watée neubeujuang lagée nyoe, bék neupike keu pruet droeneuh, keu pruet keuluwarga droeneuh, neupike keu pruet ureuëng Aceh. Karena lam perang jameun paling banyak berjasa yang melindungi, yaitu tentara-tentara GAM, itu rakyat. Ngon rakyatlah maka banyak selamat tentara-tentara geutanyoe sampai, yaitu bertemu pada meja perundingan, itu kita akui. Maka jih kupeugah di ajang pemilu bék lé neupiléh, bék lé neupeulara peureuté biek-biek pancuri. Han akan sejahtera Aceh nyoe, mi meutuah. Perhatikan, utak-utak pancuri nyan neutanda, bék lé neupakék, bék lé neupiléh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia nyoe ka neurasa yatim ketika dalam kandungan ni. Dalam kandungan ibundanya, status beliau sudah menjadi yatim. Ketika beliau terlahir, hana treb mi, ibunda neucok pulang lé Allah. Coba bayangkan. Lahé hana taturi ayah. Ka pasti ibunda itu sebagai ibu, ibunda itu sebagai ayah. Nyan mak, nyan ayah. Pun hana treb ibunda pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Coba kita bayangkan dan kita renungkan betapa sedihnya. Maka berpindahlah hak asuh kepada seorang kakek yang mulia. Hana treb kakeknya juga dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka berpindah lagi hak asuh kepada seorang paman. Hana treb mi, seorang paman yang mulia juga dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka watée tanyoe ingat, peujeuet kekasih Allah neubri ujian bertubi-tubi oleh Allah. Sebenarnya ujian ini merupakan program rencana Allah. Atau mangat tapeugah, secara definisi kita manusia, meunoe kheueh cara Allah untuk memantapkan jiwa beliau supaya bék cengeng. Beliau harus tahan banting, di mana nantinya beliau ini diangkat oleh Allah untuk menyampaikan risalah-risalah Allah, untuk menyelamatkan umat manusia, di mana tantangan dan rintangan pastinya cukup luar biasa. Makanya sedemikian rupa di awal-awal kehidupan sudah diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pane droeneuh jaweueb droe tateusoe tan. Hah? Nyan teuk jak peutupat seumbahyang hana ureuëng, poh 10 malam hana ureuëng. Tatanyong di Pak Geuchik. Pak Geuchik, na trok masyarakat droeneuh poh 12 malam jak tanyong pakon hana teubiet lé BLT. Nyan meupoh sa tajeuet jak tanyong. Ya, jak peutupat empeuen abang. Nyan cit ka meunan peugeuteueng ureuëng syiek lôn. Adak beurangkapat kon hinoe. Makanya kita sadarilah dan sayangi mereka. Sayang keudroe teuh, sayang kepada pemimpin teuh, supaya mangat jroh gampông. Meunan harapan geutanyoe, mi meutuah yang berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe, mandum keubagian, karena tidak semua kita berfungsi dalam kinerja kampung, tapi dak jeuet walau hana fungsi geutanyoe bék jeuet keu peunyakét teuh, ka jeuet. Karena di mana-mana kampung itu mesti ada sidroe nyang tukang gawa-gawa ie keunoe nyoe. Ha, tukang peukasoe ie. Nyang teutap na, dak jeuet bék na lé ukeue, kaseb ôk nan mantong. Sama-samalah geutanyoe, yaitu tapeusanteut bahu teuh. Ha, kita satukan kekuatan, yaitu tujuan untuk membangun gampông geutanyoe beuleubeh jroh. Mudah-mudahan nyoe dusun droeneuh tameulakée 2024 teuk, siapapun yang menduduki kursi bupati teuk, nyoe beuditeubiet lisensi beujeuet keu saboh gampông bék lé dusun. Amin ya rabbal alamin. Istimewa kepada ketua pemuda. Ketua pemuda luar biasa, karena lewat koordinir ketua pemuda itu kepada para pemuda, alhamdulillah, takalon, alhamdulillah, luar biasa. Hana tasangka dakwah lam dusun dumnoe mewah, mewah nyoe. Luar biasa mewah. Bahkan hampir menyerupai acara-acara di Kabupaten Pidie. Artinya apa? Pemuda-pemuda geutanyoe luar biasa antusias untuk menyemarakkan syiar-syiar Islam, di antaranya yaitu memperingati uroe lahé Nabi geutanyoe yang mulia. Alhamdulillah, apresiasi yang luar biasa dan ucapan terima kasih kita kepada para pemuda. Kita berharap, kamoe nyang tuha-tuha nyoe meuharap bak droeneuh hai pemuda, harapan kamoe, kekompakan nyang ka neujalin, mudah-mudahan selesai acara maulid, selesai acara dakwah, kekompakan harus tetap terjaga. Artinya, bawalah para pemuda, yaitu di garisan terdepan, di garda terdepan dalam saf salat limong boh watée. Selanjutnya, apabila ada pengajian-pengajian anak muda, mari kita ramaikan, tapeupunoh meunasah, jak meutuwah bak meuseujid, peupunoh, supaya kita dapat menampakkan kepada nyang tuha-tuha bahwa demikianlah hasil dari peugét dakwah. Kamoe nyoe ka beurubah. Ya, demikian pemuda harapan kamoe. Ma malam nyoe mi meutuwah hana neukalon sagai droeneuh. Bunoe salat Isya, lôn sempat teukeujot lôn. Sepanjang Aceh lôn jak pidato mi, asai trok bak teumpat acara, teutap watée Isya lôn. Untuk apa? Lôn neuk kalon dubna ureuëng lam meunasah. Tapi alhamdulillah malam nyoe lôn kalon pemuda droen sampai trok u luwa keudeh u binéh jalan idong. Luar biasa, luar biasa. Sampai trok u binéh jalan keudeh idong. Maksud jih idong-dong keudroe. Nyoe ukeue na lé na reuncana tapinah meunasah hom. Maksud jih bék lah. Hai memang kon bak droeneuh mantong, memang teungoh masa lagée nyan mi meutuwah. Takalon di meunasah, masjid, di Aceh, di mana saja, di mana saja. Takai bang. Sini alum tiga mi meutuwah. Bék teuk sang-sang fitnah haba lôn kan. Asai kai bang mugrib, nyan nyak lum tiga. Baik bapak ataupun ibu, nyak lum tiga. Nyoe keu lôn peugah peue kon. Meunyoe na ureuëng dong jamaah limong droe, meunyoe na. Nyang pih peureuté-peureuté ka keunong peunyakét malaria, darah mamé, asam urat, kolesterol. Ha? Nyang ka jak meuhu-hu lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan meunasah. Aneuk-aneuk muda geuh hana deungoe, juga aneuk muda gampông nyoe, bék salah-salah neubat. Ha, jih teuh dakwah inoe, hana tapeugah aneuk muda inoe. Aneuk muda idéh langét lah umpamanya. Pane jih tapeugah inoe, meunyoe dakwah inoe, tapeugah keu awak inoe, ka hana woe keu Meulayu. Nyan ka pasti. Nyan watée ka ibang lagée nyan mi meutuwah, nyang deuh deungoe azan peureuté soe? Peureuté ureuëng tuha nyang ka mubée tanoh. Nyan teugeuduk idéh rumoh. Ya Allah, ka ibang. Bah kujak u meunasah, geujak u meunasah meunoe, tinggai meunyoe trok malek mawöt bék maté rumoh, beulam meunasah ka nyan. Geuteubiet ju pulom-pulom ka keunong-keunong peunyakét nyan ka hana jeulaih lom. Bang geudeungoe azan sigoe ngon takbir nyang geujaweueb, sigoe ngon geulangkah. Langkah pane ukeue lom ureuëng ka sakét droeneuh. Allah. Idéh, rumoh geuh idéh, meunasah empat. Meunasah cakap ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geujaweueb lagée, Allah ka kujak. Sineuk-neuk, sineuk-neuk. Allah, sineuk lom. Neusi bayangkan mi, watée phon mulai azan ka mulai geu-eu gaya idéh. Geu-eu bacut, bacut. Troh gobnyan u meunasah ka ibang Isya pat Maghrib lom. Nyan tanyoe nyang teuga-teuga bak watée nyan, ke mana kita? Peue hana tateupeue bahwa azan itu seruan daripada Allah. Memang nyang azan Teungku Maé, Teungku Akob, Teungku Hasan nyang azan. Tapi beutapaham lé geutanyoe, itu syariatnya. Ureuëng nyang azan, hakikatnya demikianlah panggilan Allah. Allah tinggai geuhôi geutanyoe, "Ya hai hamba Lôn, tapiôh siat. Bék dok that ngon donya. Taingat keu Lôn, Lôn nyang bri raseuki. Ya, kembalilah kepada saya untuk menyembah Lôn," kheun Allah. Tadong siat untuk geutanyoe tareunungi, taistirahat tuboh. Bék dok that, bék dok that, tapiôh ilée. Meraihlah akan kemenangan geupeugah lé Allah. Han tatueng mi. Han tatueng geutanyoe, lalée keudroe teuwot laju. Neukalon jameun, jameun. Jameun alasan ureuëng bak mita nafakah, jak tueng upah keumeukoh lam blang. Tatanyong lé geutanyoe, pakon droeneuh ék sampai tinggai salat? Lôn lok mita nafakah keu aneuk peurumoh lôn, lok tueng upah keumeukoh. Idéh lam blang raya lôn teungoh-teungoh luho nyan teungoh lôn peulheueh ata gob kareuna reudôk. Meunyoe teukeudi hana lôn peulheueh keumeukoh, hana ibi gaji. Neupeumudah lé Allah, uroe nyoe hana payah ikoh lé jaroe, ikoh ngon moto, peue alasan lom. Hana cara mimbo. Trok bak meusén seumula. Kana. Keumukoh kana, peurontok kana, ceumeuleu kana, dumpeue peulom, giléng nyan dumpeue kana meusén, hana pakèk tanyoe. Jameun kan tagila ngon gaki droeneuh. Le teubah watèe ureueng hana seumayang, uroe nyoe peue alasan neupeugah bak Allah mi meutuah. Keu ibadat seumayang geutanyoe bisa tameulalée-lalée mi. Hana teuingat bahwa udeb nyoe akan trok keupada maté. Meunyoe neukalon deungon kondisi nanggroe uroe nyoe luar biasa mi. Saboh gambaran nyang luar biasa nyang hana pat tatôb. Coba kita sama-sama kita renungkan, bagaimana nasib saudara-saudara geutanyoe uroe nyoe di Palestina mi. Tanyoe pernah tarasa hal yang demikian itu masa darurat, pernah. Tapi tidak semacam yang dirasakan oleh saudara kita. Na tarasa tanyoe teungoh tabuka puasa, teungoh taneuk pajoh bu, tam tum, tam tum, sagoe nyoe sagoe jih, trauma teusiat, eumpeuen pajoh ju. Iya kan? Tahan brat that. Deungon buka puasa lagée nyan cit, "Allahumma laka sumtu." Umpamanya beururôm kana bak jaroe. Kana beururôm bak jaroe. Tam tum, tam tum. Itu tum meunyoe nyoe keudeh labah. Itu mé tamong keunoe. Coba bayangkan saudara geutanyoe mi. Jangankan untuk makan. Ié jinoe ka jitheun lé Israel budok nyan. Hana peue pajoh mi. Watée takalon bak video mi, senantiasa terurai ie mata mi, ro ie mata geutanyoe mi. Na nyang hana muhok ayah, rhot meuriam mi meutuah di hadapan mereka, meuleudak mi, tapi aneuk miet nyan seulamat neubi lé Allah, cuma luka tuboh. Ha, hinoe meuceue-ceue keunong seurupihan, tapi aneuk miet meutuah udeb. Seraya bak babah mi meutuah sara ikli, "Ihôi ayah, ayah, pat droeneuh ayah." Neusibayangkan dak mi? Neusibayangkan kiban peudeh kehidupan bangsa Palestina uroe nyoe, itu saudara geutanyoe. Makanya lôn sangat terharu watée lôn beurangkat dakwah nyang keudeh u Pidie kah, di Aceh Besar kah, Aceh Jaya, sepanjang jalan Medan Banda Aceh na bangsa geutanyoe nyang turut, yaitu menyumbangkan tenaga mereka, bentuk solidaritas mereka. Artinya, geutanyoe cinta keu saudara teuh, mari sama-sama kita galang akan bantuan. Kôb jai mi meutuah, kôb jai. Beuklam lôn di Kabupaten Pidie cit. Ha? Beuklam di Keudè Keulibeuet nyan. Lôn kalon antusias luar biasa mi meutuah. Luar biasa. Masyarakat ipeuék bendera Palestina ka peunoh. Nyan jan teutabet mata, teutableuk tapike tanyoe ka kon lé Aceh, tanyoe meukai Palestina, nyan dum. Nyan pemuda mandum keunong bajée bendera Palestina. Na anggota khusus forum di Aceh nyang dibentuk untuk menggalang dana. Treun awak nyoe. Saboh teumpat dakwah taroklah, nggak usah banyak, 1,5 juta. Tapi beuklam 2,5 juta meurumpok dari masyarakat mi meutuah. Takumpolkan ubena na gampông, na acara di Aceh mi, ratusan juta, bahkan miliaran meuteumé péng untuk membantu saudara geutanyoe. Tapi nyang hai lôn pike uroe nyoe mi, dit nan ka tanyoe rasa sayang teuh, na di antara geutanyoe nyang kon galak keu Israel, kon galak keu Palestina, keu Israel galak. Teuh tapeugah neubantu bacut keu syedara tanyoe di Palestina. Mampu tabantu awaknyan tadi, droe teudeuk, nyan bahasa. Nyan beuneupeuteh, nyan sang bayang-bayang Israel ka keunan nyan. Ka hai neubantu droeneuh bèk neujak peuphép lah. Awak nyoe nyang kon na gaji nyan bak-bak jalan jak dong syedara geutanyoe sayang teuh. Itanyoe ka han tatem bantu tapeuphép. Ada ustaz, oknum lah, pakai keupiah lagèe nyoe tadi. Peue geupeugah? Untuk apa kita bantu Palestina? Itu kan perebutan lahan atau perebutan tanah, kekuasaan. Nyan salah, termasuk salah jih ubat, ya ustaz nyan. Kiban perebutan, yang dinamakan perebutan, awaknyan na hak, awak jih na hak, imeureubot, nyan meureubot. Tapi Israel jirongrong hak-hak Palestina. Nyan tanoh awak Palestina. Ipeugöt kuasa, artinya geutanyoe nyan Palestina mi, nyan jih ilakèe ata droe. Kon bèk lé droeneuh peujeuet tahe taneuk teulông. Meusti jih bèk jiôh that lé tapeugah. Nanti bunoe ka droeneuh kan lagèe ureueng maté lakoe sangam. Enggak, mungkin demikian. Meunyoe menurut penilaian lôn, dari lôn treun moto bunoe, ureueng inong ka geungieng menurut lôn, tinggai kupu ka laén até ku. Mungkin droeneuh terpengaruh ya dengan gambar nyan. Ya, bak neueu droeneuh gambar kok lagak, ya Allah, lagèe Shah Rukh Khan ureueng, ya Allah. Peugah lom bak-bak aneuk nyak kajak neumalam nyak cukôp lagak teungku kadang jeuet keu jodoh kah nyak. Ban trok malam nyoe, ya Allah, lagèe jalan gohlom lheueh goe. Ya, watèe tateubiet phon dari meulasah ka geukhém ibu-ibu, idroe karab na jadi aku. Kok keujam-keujam ureueng gampông nyoe. Tapi enteuk kita jelaskanlah. Ha, bèk lé tanyong droe pakon ku putéh, nan putéh, ureueng ijo, ya bèk lé tanyong. Trép lom teuh tapeugah nyan. Ha? Enteuk tateupat pih jih. Atau neuteupat pih teumpat lôn mi neujak keudéh nyang meu'en uroe-uroe raya. Tapi neuba kueh-kueh lah bèk neujak soh. Maksud nyang lôn keuneuk peugah bunoe mi, malam neukalon lôn meunoe. Ya kan? Malam nyoe lôn hadir di hadapan droeneuh. Singoh uroe lôn wét ngon honda keunoe rot, hana neuteupeue nyan lôn. Nyang meunan cit geubri lé Allah. Makanya watèe lôn tamong lam PKA nyan hana jiteupeue. Na sidroe ureueng peue Indrapuri. Ya, kali lôn pidato inan. Geujak gobnyan. "Assalamualaikum, ku putéh nyoe." Bèk karu teungab. Mampu putra na, gurèe, hinoe taduek ka eu kèe teumeunak that teuk. Nyoe teungoh ku eu peugeuteueng hinoe, informasi nyang pat ka eu keudroe ka. Ya Allah, gawat that goe. Peue gawat-gawat, ka pajan trok keunoe. Ilôn beuklam hinoe, tapi teungoh ku hana kuteupeue. Gohlom kumeulai meukat, hai bi teumpat. That teuk droeneuh meuteumé teumpat, teunang mantong. Ka jih lôn olah nyan teumpat preh na payah bayeue. Meugeudang di gobnyan na. Lôn jak sidroe-droe ureueng meukat. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Pat tinggai?" Nyang basa geutanyoe, "Pat tinggai?" Beutajam lom ka. "Nggak ngerti, Pak." "Nggak ngerti? Kon awak inoe kan?" Tahe tiga mia. Kon kutanyong, "Apa bapak orang sini?" "Oh, bukan, Pak. Kami dari Pekanbaru, Pak. Dari Riau." Tanyong nyang sampéng nyan, "Jawa Barat." Nyang blah deh mak nyan, "Sumatera Barat." Artinya 75% nyang meukat kon bansa Aceh. Peue han jeuet jak mita raseuki keunoe? Jeuet! Kalian kalau memang mau berniaga, mau berjualan, mau mencari rezeki di Aceh, silakan. Tapi pakailah norma-norma Aceh. Bèk kajak peugöt ma keu kah dari idéh kajak mé peugateun yah keuh, kajak panco Aceh kamoe. Nyoe na lom keunoe Banda Aceh ukeue nyoe, insya Allah, mi meutuah di Darussalam. Di Darussalam pih lagèe nyan. Nyang teungoh inoe tanyoe dikeue masjid, di gampông peue, ikeue binéh-binéh seumeujid nyan kan jalan rayeuk, jalan kampus. Nyang inan pih aneuk Aceh, la ilaha illallah, subhanallah, teuka kalon. Ka kon lé aneuk Aceh. Nyang idéh, ma inoe i Bireuen, i Bireuen pih hana weuek tamah. Hai na aneuk dara dum keunong ilu lé jih ijak, soe po aneuk nyan? Aneuk droeneuh akui ju. Ah, mungken lah aneuk ureueng Langsa jak keunoe. Boh peuet seupôt nyang ka tari-tari, ka ipeuding lé agam saboh-boh sapo, nyang pasti kon agam droe, agam gob nyan. Ya, bèk ilèe idéh teungku meutuah, bèk idéh. Ilôn ban lôn peutamong moto nyang keunoe rot ijak meulatang nyan meunoe lé seupôt aneuk. Kop sakét até ku. Artinya kita semua diam tentang pelanggaran syariat ini, tak iya mendum ni. Ladôm nyoe lam rumoh tangga, nama lom ma bangai. Ikheun bak aneuk, ipulom hana lagot-lagot aneuk, kheun bak aneuk, "Hai yak, bèk lé kaduek i rumoh ka." Ka teubiet lagèe aneuk-aneuk gob, ka aneuk blah nan ka dua boh lakoe, ikam saboh gohlom. Kajak nyang meutuah, kajak, ka meurabi papa nyang jeuet meutuah eu. Ilôn ka trép that ka hawa kuteuco. Eu, kak blah nan nyan. Kak blah nan nyan, aneuk geuh nyan, dua boh ka lakoe, 18 ka teuco geuh. Até jih geuh that keureuja, awak nyan nikah na ka keureuja-keureuja gob. Nyan aneuk geupumpa geujak mita agam u luwa. Na kheun lom, ma kheun meunoe lom, "Hai yak, bèk lé kaduek meutuah eu, bèk lé kaduek. Umu ho trép tuha aju-aju. Adak tuha tring jeuet keu pacok, nyang tuha tanyan keu soe keuneuk jok." Nyan takheun bak aneuk. Aneuk hana ipreh lé keu malam singoh, malam nyoe itakat. Maka jih hana hireuen di akhir zaman banyak itu wanita-wanita yang melahirkan seorang anak tanpa ada suami. Barosa kan sempat iteubiet bak koran. Le ureueng inong lahé aneuk miet lakoe tan tu. Enteuk tanyong lé geutanyoe, iba teuk keudeh dalil awak nyan kepada Siti Maryam. Man Siti Maryam na goe aneuk nabi lom, hana goe lakoe geuh. Nyang keu beda. Jih aneuk suci, tiupan ruh ateueh peurintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe aneuk hana jeulaih. Nyan mak tolong dijaga aneuk-aneuk geutanyoe mi. Nyoe walaupun kon aneuk droeneuh keudeh nyang lôn sampaikan sayoe, ini untuk jaga-jaga. Kehancuran Aceh terhadap generasi Islam di Aceh itu luar biasa. Droeneuh pengguna medsos kan, mandum na neukalon. Lôn pih nyang kon pengguna penggiat medsos, na cit video kiriman-kiriman gob, lôn kalon mi meutuah. Aneuk-aneuk dara Aceh, ya Allah, ya Tuhan. Tingkat Banda Aceh Seulawah, lôn tuwoe pidato di Krueng Cut, ya. Ha? Poh 7.30 troh keunan Seulawah, lôn kheun bak supir, "Walid, ci tamong keunan tajak ié kupi droe neuk. Nyoe ka hana paih lé, hana paih lé teupit rukok." Ma hana keudè teuhah kiban cara, pat nyang teuhah inan dong. Rupa jih na saboh kafe teuhah, na saboh meja mi bulat. Iduek aneuk-aneuk dara tingkat SMP mi. Hana peureulèe gob peugah, lôn kalon keudroe lôn. Teungoh peugét-peugét video, konten video. Ha? Yang cukup kita sayangkan dan cukup miris. Bak jaroe wie rukok tibak sapo, aneuk inong Aceh. Nauzubillah. Nyang ka han iteumé cok silop nyang meutuwah, meutuwah lôn. Pat nyang lôn rumpok. Bèk ilèe tapeugah idéh di Aceh Besar lah. Hinoe di Bireuen pih kureueng mi meutuwah. Watèe takalon ilôn ka lheueh lôn jak u pantai Ujong Blang mi. Kuala Raja, kon Ujong Blang lah. Bèk nanti salah tapeugah. Kuala Raja. Hantom lôn jak lôn. Bahkan tapeugah lé ma aneuk miet, jak tajak u laôt sigoe-goe. Lôn peugah jeuet. Ha? Ilôn icah kon troh keunan, karena itu tempat keramaian, lahir kemaksiatan. Tempat-tempat yang lahir maksiat akan geupeutreun bala lé Allah. Bèk roh lôn, karena lôn ureueng nyang menyampaikan idéh lam dakwah. Ka seungab ma aneuk miet lôn, cuman karena sayang. Bèk desya tanyoe payah tapeumaén cit, peurumoh, aneuk miet payah tapeumaén, bèk desya teuh. Karena itu hak mereka na bak geutanyoe. Lôn ba mi meusigoe. Lôn peugah kadu awak droe ka jeuet inan, ilôn kujak saboh droe ku. Hanjeuet kukalon. Teungoh iduek-duek inan mi meutuwah, lôn jak bak binéh ie nyan. Bak binéh ie sering lôn jak, lôn bri saleuem keu Nabi Allah Khidir. Nyan memang jih lôn, galak droe lé lôn. Lôn mat ie laôt nyan lôn bri saleuem teungoh lôn peugah-peugah bak. I sampéng lôn inong agam mi meutuwah teungoh ikeurija. Nyan kon gob peugah, lôn kalon keudroe mi. Teungoh ikeurija i sampéng inan, ianggab tanyoe pu, alah meutigam paé nyan. Ugai lôn, hai. Nyoe aneuk ureueng kah? Nyoe aneuk ureueng. Iteumé jaweueb i geulanteue nyan. Peue ipeugah? Mamia kon aneuk ureueng, teupo aneuk teungku. Kon kupeugah kadang-kadang ka aneuk iteubiet bak komputer kon. Na ma keuh, na ayah keuh. Nyai kah kajak keunoe na geuteupeue lé ma keuh. Hai inong, manyak ka boh-boh droe keu kah. Peue atra peureulèe lé ka peubloe droe keu manyak mantong. Rupanya hai teurimong mi. Ibeudôh sigam nyan, icantang lôn. Idong meunoe, peue teuma droeneuh? Hai aneuk manyak cirit, kajak woe ju keudéh lôn bèk katantang takot kukubu keuh inoe teuk. Nyai kah manyak barosa ka meunoe ka keurija, ka na tantang lôn kupeugah, enteuk han kateumé woe. Atawa meunyoe na kamé ngon-ngon keuh sigoe ka hôi ju ngat sigoe kuteumiyueb keuh inoe. Rupanya beuhe. Lheueh salah beuhe. Inoe mi poin keupada geutanyoe ayah, abang-abang lôn nyoe poin. Igob dalam salah dia berani. Geutanyoe lam beutôi, kenapa kita harus takut? Bangkit seumangat geutanyoe untuk tapeudong keubeunaran di Aceh mi meutuwah. Rupanya ibeudôh geulanteue nyan jak ngon ni. Ijak ngon ni lapa ni, ubé-bé cirit bé-bé jih ti. Ijak i sampéng lôn, ipeugah, "Peue teuma droeneuh, peue teuma?" Lôn peugah keunoe kajak lé. Kajak bak kak nyan kan, kalakèe ilham saboh, catok saboh. Hireuen aneuk manyak nyan. Itanyong bak ngon ni, "Keupeue teuma gak lakèe nyan?" "Hai, lôn lakèe bak lôn katanyong, keupeue katanyong bak ngon kah?" Kacok catok saboh, ilham saboh, inan keunoe kaba. Alèh nyan barô tameulhô. Icok bibit mi meutuwah. Icok ipeuduek bak lôn, nyan pat teungku. Memang kah jujur saja keu aneuk manyak. Paih. Kakueh ju uruek saboh. Tameulhô dua tilèe bèk lé roh awaknyan, ngat na soe teumiyueb teuk meunyoe maté lôn, tateumiyueb inan laju. Ikheun, ikheun lé jih kan bak ngon ni. Bit-bit gosang nyoe. Ipike pura-pura jih. Lôn hamok rot likot sigoe. Kapike ka bit-bit nyoe. Ka hana, hana, ilôn kupike bunoe. Mayang-mayang hana. Hai teumé cok silop iplueng. Tinggai sinong nyan hinan. Kah ka telepon yah kah atau kuteumiyueb kah kah. Ka hana lôn telepon si teungku kan. Bèk neuteumiyueb pih kuwoe keudroe ku mantong. Ya woe. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, dét nan ka Aceh. Bak kafe-kafe cit neukalon di mana saja. Kôb jai ka. Kafe timoh i Aceh lagèe timoh kulat bak musém ujeuen teungku. Uroe nyoe hana tateubiet u kota, singoh ban tateubiet ka hinan kana kafe saboh teuk. Hinan kana kafe, kôb jai kok. Nyang watèe iduek inong agam inan nyang gohlom meunikah, pacaran status mereka, soe na peuduli teuntang nyoe mi meutuwah. Nyan aneuk-aneuk dara-dara putik-putik uroe nyoe si hana peue meupeugah mi. Ijih asai peureulèe ka glah keu kosmetik, nyan itakat iju hana peureulèe tahu ijih. Kalian ka akui atau tidak terserah. Nyan kuteupeue lôn. Nyang peugah tu awak meukat kosmetik peugah. Pat lôn neuk dawa. Rata kuat lom ilôn. Nyan laén-laén nyang inong aneuk miet-miet putik-putik nyang dara-dara becueng nyan. Hawa geupromek, ma geupromek. Ba eu artis iPhone Pro Max. Ijih untuk mendapatkan Pro Max nyang geupayah peubloe Max droe gilée baru meuteumé Max jih. Maka kuraja dia dah peugah meunan. Udeb beumewah walaupun harus menjual tuboh. Nauzubillah ya Allah, Aceh luar biasa kah. Bèk neupiké hana kuteupeue, lôn teupeue, tiep uroe kuat patroli, kuat kalon. Oh meunoe ya Allah keujadian, mi neujaga aneuk mi, neujaga. 10 jaroe teuh ulèe sayang lôn keu ureueng syik lôn. Droeneuh mi, bak malam nyoe watèe lôn peugah meunoe, saya tidak merasa itu seorang mubaligh, sidroe ureueng além teungoh ibi ceuramah, tidak. Lôn gohlom pernah berprasangka atau perasaan lôn, lôn sidroe ureuëng hebat, teungoh kudeuet-deuet ureuëng, tidak, nauzubillah ya Allah. Lôn ék phon ka lheueh lôn kasat. Ya Allah, lôn bak malam nyoe teungoh lôn neuk didik jiwa droe lôn, tuboh droe lôn ya Allah, keu droe lôn. Cuman karena geutanyoe menggunakan mikrofon, ya otomatis kan pendengar luwah. Mudah-mudahan adalah manfaat bagi geutanyoe bersama bak malam nyoe mi. Hana merasa lôn sebagai seorang gurée nyoe, hana. Karena gohlom teuntée mi meutuwah ureuëng nyang dong dikeue leubeh carông daripada penonton nyang duek ramé nyoe mi meutuwah. Watée geuneuk seutét lé Allah, watée geuneuk puta, itu bisa terdapat orang yang pintar pada yang duduk, bukan pada yang berdiri. Contoh lagée Imam Ghazali, Abu Hamid, Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali rahimahullahu taala mi meutuwah. Satu hari Imam Ghazali teungoh neusueng beuet. Neusueng beuet Imam Ghazali, beuet rutin mingguan. Ha? Tiba-tiba ada pertanyaan daripada ureuëng beuet, daripada murid lah. Beuet majelis taklim. Geutanyong lé sidroe ureuëng bak Imam Ghazali, "Wahai Hujjatul Islam, lôn keumeuk tanyong saboh pertanyaan." "Gét," kata Imam Ghazali. Imam Ghazali seorang Hujjatul Islam mi meutuwah. Mustahil hanjeuet geujaweueb jawaban, mustahil. Ha? Tapi watée geutanyong lé sidroe ureuëng beuet, aneuëk murid kepada Imam Ghazali, "Wahai Hujjatul Islam, Allah tieb-tieb uroe sibuk. Allah tieb uroe sibuk. Peue atra sibuk Allah?" Teudong nafah Imam Ghazali mi meutuwah. Nyan pertanyaan, Allah tieb uroe sibuk, peue atra sibuk Allah? Watée nyan meunganga pikeran Imam Ghazali. Lam hati, "Ya Allah, peue salah lôn, ya Allah, sehingga neutôb jawaban han teuingat lôn. Gohlom pernah lôn hana lôn teupeu jaweueb watée teumanyong lé murid. Tapi bak uroe nyoe peue salah lôn, ya Allah, sehingga mi han ék neujaweueb mi." Neukheun bak murid bunoe, "Neubi lôn masa untuk belajar." Artinya, singoh lôn jaweueb. Jeuet. Singoh mi meutuwah, lagée nyan trok bak beuet, keumbali geutanyong, "Wahai Hujjatul Islam, bagaimana dengan jawaban keu lôn atas pertanyaan yang saya ajukan?" Neukheun lé Imam Ghazali, "Ya Allah, biet-biet han teuingat, ya Allah. Lôn lakée tunda, neubi masa singoh siuroe teuk." Lhée uroe mi meutuwah. Ha? Sehingga watée malam mi, malam keulhée, sigohlom teungeut oleh Imam Ghazali, neumeudoa, neumeulakée bak Allah, neupeuleumah jalan. Lam teungeut nyan troh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan watée troh Rasulullah lé Nabi saleuem, Rasulullah cukup sayang keu Imam Ghazali mi. Ban jaga oleh Imam Ghazali, muka agak sedikit lagée ureuëng kecewa, pucat. Neutanyong lé Rasulullah, "Aneuëk lôn, apa yang membuat wajahmu seperti itu, wahai anakku? Ada masalah apa? Peue atra soal?" "Ya Rasulullah, ada seorang murid bertanya kepadaku, Allah setiap harinya dalam keadaan sibuk. Apa kesibukan Allah? Sehingga hanjeuet lôn jaweueb, ya Rasulullah. Malée lôn, karena saya itu dikenal sebagai Hujjatul Islam. Masa pertanyaan nyang dub nan mantong ka han lôn jaweueb, padahai lôn karang kitab cukup hayeue-hayeue, ya Rasulullah. Malée lôn, ya Rasulullah." Neujaweueb lé Rasulullah, "Hai aneuëk lôn, jawablah kepada si murid bahwa kesibukan Allah tiep-tiep uroe malam setiap jam per detiknya itu mengatur rezeki, mengatur dunia, mengatur segala-galanya yang menyangkut dengan kehidupan dan kematian, termasuk rezeki para hamba." Seunang that Imam Ghazali mi meutuwah, ka meurumpok jawaban. Maka singoh mi lagée nyan trok bak teumpat pengajian, girang that Imam Ghazali. Watée geuduek, lheueh geupeuphon kitab, neutanyong lé Imam Ghazali, "Mana yang kemarin mengajukan pertanyaan belum sempat saya jawab? Peue na trok uroe nyoe?" Neukheun, "Na nyang pat lôn, wahai Imam Ghazali." "Keunoe jak, nyak, neumangat lôn jaweueb, keunoe jak." Neukheun oleh murid tersebut, "Wahai Hujjatul Islam, tidak perlu engkau menjawab, karena yang demikian itu jawabannya bukan hasil daripada pencarianmu. Jawabanmu itu adalah pemberitahuan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Neuklik Imam Ghazali mi meutuwah. "Lôn pike lôn paleng carông geubi thée langsong lé Rasulullah. Perihal mimpi saya itu bisa terbaca kepada seorang murid." Artinya mi, jiôh that hikmah kelebihan bak murid daripada bak gurée nyang dong jikeue. Maka saya tidak punya perasaan atau menganggap diri saya seorang guru mi. Malam nyoe lôn hadir keunoe sebagai aneuëk droeneuh nyang tuha-tuha. Droeneuh nyang muda-muda selaku adék lôn bak malam nyoe. Maka mari kita nyoe sama-sama saling sharing, tukar-tukar pikiran. Kita bahas sedikit masalah kemajuan dan kelebihan-kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan malam nyoe ubé-bé na kemampuan, neuzin lé Allah, akan saya sampaikan, mi meutuah. Makanya droeneuh bék beungéh watée lôn peugah lagée nyan. Ini adalah bentuk kepedulian kepada geutanyoe sesama bangsa Aceh, sama-sama kita menjaga generasi Islam di Aceh. Karena siateuk geutanyoe akan tamaté tawoe bak Allah, mi meutuah. Tinggailah aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe yang akan menjadi penyambung, yaitu tongkat estafet pada mereka generasi Islam. Bayangkan, meunyoe uroe nyoe aneuëk-aneuëk geutanyoe hana didikan, artinya hana tapeutauhid, hana ilmu fikih, tasawuf dan sebagainya, mau jadi bagaimana Aceh untuk akan ke depan? Tanyoe siateuk ka tamaté, mi. Taeu teuh kondisi Aceh meutamah anco makin ukeue nyoe, mi. Makanya harapan lôn di mana saja pidato tetap saya sampaikan. Ini tugas kepada geutanyoe ureuëng syik. Sebelum terlambat, mi. Oh, apabila na trok aneuëk agam umpamanya, mi meutuah, ijak jak lakée aneuëk droeneuh, neukalon beubeutôi-beutôi aneuëk. Peugah bak aneuëk, "Nyak, ho nyang kajak kapeugah bak mak neuh. Bék kapeucewa mak neuh." Neupeugah, "Nyoe ka troh masa, mi, ka troh masa." Bék sampai watée lheueh keujadian, dek watée lheueh keujadian, baru geutanyoe menyesal dan menangis, ie mata darah sekalipun akan mencoreng nama baik keluarga. Tujoh keturunan, mi, han gadôh malée nyan. Maka sabe-sabe taucapkan na'udzubillah summa na'udzubillah. Kita selalu berlindung kepada Allah. Semoga hal-hal yang dapat mencoreng nama-nama baik keluarga itu jangan pernah terjadi, ya Allah, di tengah keluarga kamoe. Nyoe uroe nyoe makin meutabu aju-aju di mana na acara uroe Minggu. Ya Allah, luar biasa. Neukontrol aneuëk-aneuëk, mi. Bék teungoh-teungoh malam tu. Teungoh mangat taéh-éh teungoh-teungoh malam. Droeneuh ka pasti neuéh ngon ayah di lam kamba kan? Artinya bak kamba droe. Tiba-tiba teungoh malam deuh neudeungoe teuk su. Uwah! Uwah! Geukheun lé yah, "Hai mai, peue su tanyoe na tadeungoe?" Hom lagée-lagée su bui sang. Man pat bui mai rumoh malam-malam. Meupeuné tateupeue tanyoe, tanyoe na su cit tadeungoe lé teuka. Tadeungoe, tadeungoe. Arah jih pat teuh. Uwah! Sang geuh su lam kamba tiak tanyoe. Peue kai peulara bui jih teuma lawét nyoe. Jak ayah. Neuk. Neuk, ka beudôh nyak. Peue ka beugét? Pakon neuk? Peue sakét kah nyak? Ibuka pintoe neuk tanyoe. Ayah, itamah angén lôn biu tanyoe. Itamah angén nyak? Ho kajak teuma ka pajoh angén? Lôn jak dakwah idéh meunasah dayah bak duson ibu. Rupanya teulat that geupuwoe malam nyan. Soe dakwah teulat-teulat that lheueh? Teungku Putéh, Teungku Putéh mi dakwah nyan tuwoe geupeuleueh mi, geupeugah haba dok, nyang kée ka deuk, kori ka teungeut, ku hana kutong peugah. Teulat lôn woe, watée lôn woe, keunoe angén blang, pulang mi sampéng blang inan, meuangén lôn, patéh nyoe mi tuah. Singoh ijak sikula, ijak kuliah atau ke mana saja anak kita, itu janin terus berkembang mi. Nyoe peue kheun detik-detik akan neuteurimong rasa malée mi. Maka meunyoe hana neuindahkan peue nyang lôn sampaikan bunoe, ini akan kejadian. Apabila ka kejadian lagée nyoe, ho teuneuk tajô mi meutuah. Dia kata, "Hai aneuk-aneuk dara, adik-adik lôn, tolong dipahami bahasa nyoe. Ha, saya bukan tidak senang kepada mereka, kepada kalian. Tapi peue cit, droeneuh neupike masa depan droeneuh cukup jiôh mantong. Hari ini masa kalian ialah masa menuntut akan ilmu pengetahuan agama. Yak beuet meutuah eu, yak sikula mantong. Bék ka pike keu agam lé nyoe siat meutuah eu. Karena i agam budok nyan pih uroe nyoe ijih meunyoe kon ngon nyan siat hampa. Ikah pantang ipeugah, ikah tari that dek, lagée Syahrini dek, ka nyoe ikah. Enteuk malam joh han teungeut phon. Walaupun mama inoe kadang hana kan. Sabab biah mita rezeki. Aneuk keubah teuh bak ma inoe. Nyoe mi persoalan utama bak droeneuh. Óh lheueh nyan apabila trok linto-linto meuseu memang dia menginginkan ini jalin rumoh tangga dengan aneuk droeneuh, tolong disortir. Bék droeneuh asai ka kaya ka jeuet, soe hom. Lheueh peunikah aju, peugah lom bak gob, bak ibu-ibu kan sampai peuleumah kaya, teuh geujak bak pengajian, bak nujoh, bak khauri hana haba laén nyan. Ha, meulintée lôn. Meulintée lôn na moto Pajero Sport baroesa. Aleh supoi sport hana kuteupue kée. Peugah bangga, bangga. Pajan pesta bak droeneuh lhée buleuen teuk. Kok meuriah lôn peugah neujak beuh. Kok meuriah leumo lapan boh lôn sie. Keupeue jai that? Kon lôn yue jak mandum masyarakat hana payah ba seudeukah, pajoh mantong karena meulintée lôn ureuëng kaya. Pat buet meulintée droeneuh, i Malaya ideh jai that keudée jih. Kok jai keudée ideh. Lagée baroesa siat. Idéh Jakarta, i meukat na apotek atra ma geudéh-déh geupeubloe barang hareuem dum. Habéh hayeue. Nyang bak geutanyoe pih kon dit ka ipasok péng-péng tramadol dum. Ha? Nyang fatwa-fatwa huköm péng sabéh hareuem, péng tramadol uet. Pat beda ramé jih, sama-sama péng peubloe asèe. Nyang tanyoe peugah salah. Nyan saboh teguran mi ureuëng syiek lôn. Tapi kita tidak perlu membahas nyan kan. Peugah tanyoe meulintée lôn kaya Malaya kubjai toko. Ipeugah-peugah lah lé masyarakat man saboh nyan abéh saboh Bireuen jiteupeue meulintée geuh nyan ureuëng kaya. Watée kira-kira trok bak uroe H, uroe preh linto, ureuëng hék geupreh-preh linto. Hana goe linto, linto hana jak intat ngon moto, heli eunteuk lam blang nyang treun. Preh tanyoe inoe. Rupanya beutôi mi, ngon heli jak jemput keudeh bak Polda iba, ideh, ideh pat bermalam ideh. Watée ka meusangak ideh, hana goe linto, mungken bandara ujeuen han jeuet that mendarat. Ha, mubuet ju. Ka lheueh keujadian dan na keujadian di Aceh, maka jih tateupeue peugah. Peugah bangga tanyoe hana meulintée kaya. Watée uroe H, aneuëk tanyoe bak peulamin sidroe iduek. Meulintée ho, eh ho ka bak rumoh panyang. Rupanya ka gen sabu-sabu mubuet. Watée jak na agam, ini saran, saran ya. Watée jak na aneuëk muda, neutanyong mi. Dari pane ya? Oi lôn dari gampông Meunasah Blang umpamanya. Soe po aneuëk? Oh aneuëk pulet. Nan jak beuet ya? Bak dayah teuh padum thon ka i dayah. Peue kitab nyang ka leupah. Kira-kira nyak meunyoe tawoe gampông nyoe, nyan tabuka balée beuet neuk ka siap neuk, nyan bumeunan harapan tanyoe mi meutuah. Bék droeneuh cukup alergi, meunyoe keu teungku memang alergi that. Beda teungku, beda. Hai peugah awak nyoe peue teungku jameun gasien-gasien. Teungku uroe nyoe kop kaya-kaya, nan deungoe bahasa nyan? Na kan? Hai kiban han gasien teungku jameun gadôh geukalut lam guha raya. Teungku uroe nyoe kaya-kaya gadôh geuék treun bak rumoh raja. Nyan neuakui atau tidak neukalon lapangan. Walau tidak semua, sidroe dua, lhée peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Kop pak-pak ka. Lôn laén hana teupeue peugah mi, cuman tolong jaga generasi-generasi geutanyoe sakai mi. Nyan harapan geutanyoe mandum supaya bék treun bala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe tapeugah peringatan lagée nyoe, taingat ju Rasulullah mi meutuah itu neujok, peue neujok lé Allah hadiah. Watée Nabi mi meutuah geujok hadiah lé Allah berupa lam rukun-rukun Islam dan kalian. Dalam rukun Islam apabila Allah geupeurintahkan geuyue peubuet ibadah puasa, treun ayat wahyu. Geuyue boh jakeuet, treun wahyu melalui ayat. Dumpeue treun ayat. Tapi giliran untuk sembayang, mi meutuah. Nyoe watée tabayang keu Rasulullah, teuingat aju itu perjuangan paling rayeuk Rasulullah watée neumi'raj keudeh nyang meurumpok ngon Allah. Nyan neukalon rahasia, watée Rasulullah meurumpok ngon Allah, mi meutuah, indah hana pat boh bayang mi, lagak that-that. Sehingga tersirat dalam hati beliau, "Ya Allah, dubnoe keindahan, ya Allah, dak jeuet bék lôn mantong nyang meuteumé kalon nyoe, ya Allah. Umat lôn beumeurumpok cit ngon Droeneuh di donya." Nyan neuteupeue lé Allah bahwa kejadian firasat nyang na lam hati Rasulullah nyan neuteupeue lé Allah. Sehingga apa? Watée keuneuk woe Allah neujoklah oleh-oleh berupa sembayang. Sebagaimana Rasulullah harapan beliau, "Nyoe lagée nyoe lôn meurumpok ngon Allah, bék lôn mantong, umat lôn beumeurumpok ngon Allah." Maka jaga salat. Nyan utama that. Tapeugah perayaan Maulid lagée nyoe mi meutuah. Ha, ka tatem sie leumo, tatem sie kaméng, tatem sie manok. Na ureuëng peugah, peue peugah? Idroeneuh rugoe neumaulid neuseumbayang hana tem. Nyan salah haba nyan. Neuralat eunteuk lom. Idroeneuh rugoe neumeuseudeukah sabab seumbayang hana. Nyan salah. Kiban nyang beutôi, igobnyan ka geutem maulid, seumbayang hana lom geutem. Cara tapeugah, idroeneuh ka neutem peugét khauri maulid, maka neuseumbayang supaya mangat seujalan menuju kepada rahmat Allah dan mendapatkan keselamatan di negeri akhirat. Idroeneuh ka neutem seudeukah, meunyoe teukeudi hana neuseumbayang, seudeukah hana pat peuduek teungku meutuah. Watée geuneuk lat lé Allah, karena pondasi utama ibadat itu ibadah salat. Apabila ibadah salat ka lheueh takeureuja, ibadat nyang laén hinan geulat lé Allah. Maka droeneuh ka neutem seudeukah, maka salatlah hai meutuah, supaya mangat seujalan. Itu pat jak, itu ho seutôt ibadah seudeukah droeneuh. Nyan cara peugah mi meutuah. Bék tapeugah droeneuh ka neutem seudeukah kan seumbayang hana tem, rugoe seudeukah. Nyan salah. Kenapa salah? Yang pertama dalam hal ibadah, seudeukah gobnyan ka geutem. Tinggai teuk tapakat seumbayang. Meunyoe awai tapeugah, rugoe neumeuseudeukah meunyoe hana seumbayang. Teuingat geuh. Rugoe tameuseudeukah. Ka keuh hai kong meuseudeukah lé teungoh. Ka kureueng lom. Atoran tinggai tabimbéng gobnyan saboh peukara teuk, saboh peukara sikana. Nyan demikian ureuëng syiek lôn. Maka kita pahami bak malam nyoe. Nyoe dubnoe ka umu teumé meutuwah nyang berhadir nyoe, malam nyoe nyang berhadir nyoe. Neusi bayangkan, teukeudi tiba-tiba trok malek mawöt lôn geupanggil oleh Allah. Watée geupeurtanyakan soal seumbahyang, peue ka beutôi seumbahyang lôn peue gohlom? Nyan neusi bayang that malam nyoe. Karena maté hana geutanyong peue laén ilée seumbahyang, mi meutuwah. Seumbahyang geutanyong buet. Lôn tanyong bak mi dan ayah nyang berhadir bak malam nyoe, rukon seumbahyang padum boh? Padum? 13. Meuseu lôn peugah 14 jeuet. Peue taboh bak 14 nyan? Tumakninah ka na inan bak 13. Meuseu lôn peugah 14 jeuet. Ka teungoh, ka teungoh. Nyan ka mulai goyang nyan. Lôn ulang mi, rukon seumayang madin. Meuseu lôn peugah 14 jeuet. Peue atra nyang keu-14? 13. Tumakninah. 13, tumakninah. Lôn tanyong bak droeneuh mi ayah. Meunyoe teukeudi seumbahyang hana tumakninah, ék sah? Pasti tidak sah. Pat iduek tumakninah bak 13 nyan mi meutuwah? Suatu ketika Rasulullah di hadapan para sahabat neupeugah lé Rasulullah dan neutanyong bak para sahabat, "Wahai para sahabat, pernah tidak kalian lihat orang yang mencuri di dalam salat?" Neujaweueb lé para sahabat, "Ya tentunya tidak, ya Rasul. Karena yang lebih mengetahui Allah dan Rasul-Nya, sedangkan kami adalah yang diberitakan oleh para rasul." Lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe, na tameueu ureuëng ceumeucue lam seumayang? Na? Kiban geuceumeucue mi? Geuglung-glung keu imum. Ai tanyoe meunyoe geutanyong soal nyan, na tameueu ureuëng ceumeucue lam seumayang, Teungku? Pasti nyang dia jawab, "Hantom, Teungku, karena bak kamoe sering that kamoe eu teuh ureuëng cu péng gampông, paléng péng aneuk yatim, péng-péng rakyat, péng-péng fakir miskin, péng rumoh bantuan, péng rumoh-rumoh rehab. Nyan sering kamoe eu cu-cu péng nyan. Pi nyoe cu lam seumayang hantom kamoe eu." Kan jawabannya demikian. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neujelaskan mi meutuwah, kalau kalian hendak melihat, yaitu orang yang mencuri di dalam salatnya, perhatikan dalam rukuk dan sujudnya. Ketika tiada kesempurnaan rukuk dan sujud, berarti dia sedang mencuri di dalam salatnya, maka salat itu tidak diterima. Han sah mi meutuwah. Maka tumakninah meunoe pat iduek? Beutajam lah, beuhi ju bacut lagée ureuëng teungoh-teungoh dakwah. Pat iduek tumakninah? Antara rukuk dan sujud mi meutuwah. Nyang pertama mi, nyang pertama, masalah takbiratul ihram. Takbiratul ihram na peuet boh mazhab, berarti peuet boh model. Nyan keunoe neungieng lé tiga set mi meutuwah. Nyang pertama, Allahu Akbar, Imum Hanafi keunoe yue pusat mi, ya inoe, maah, ya inoe. Bayar bacut nyoe. Ngieng keunoe tiga mi. Iran nyan pike BO salah gob. Nyang keunoe ngieng mi. Watée Allahu Akbar, Hanafi keunoe. Hambali keunoe. Manyang bacut. Maliki keunoe. Syafi'i di bawah dada, di ateueh pusat. Nyan tapahami. Nyan ban peuet boh beutôi. Ban peuet boh Ahlussunnah wal Jamaah nyan. Cuma saran saya, jikalau anda adalah bermazhab Malik, nyang takbir keunoe, nyan dak jeuet bék neuseumbahyang i meulasah deungoe. Neuseumbahyang i rumoh tu. Iya, itu saran, saran. Supaya apa? Tidak menimbulkan fitnah di tengah masyarakat. Idroeneuh ban woe di Timur Tengah umpamanya kan. Droeneuh mazhab Malik. Neujak ju keunoe u meulasah gob tinggai seumayang, neudong ju neusambong saf droeneuh. Awak nyoe ka idong sampéng tu. Neutakat ju. Allahu Akbar. Tinggi lé awak nyoe. Gawat gob nyoe. Icukée lé gob. Ai, bék ulok-ulok that ka seumayang kah. Ka peue ulok-ulok, meukeuna kira ka seumayang, ka seumayang, meuhana ka jak lam peugeuh lé keudeh lé. Salah bak mata geutanyoe. Maka jih peureulée tapeutrang nyoe na mazhab nyoe lagée nyoe. Cuma, dak jeuet geutanyoe mengikutilah mayoritas. Oh, di Indonesia, Aceh umpamanya, itu mayoritas Syafi'i. Maka sebagaimana aturan dalam mazhab Syafi'i, nyang lagée nyan taneupeubuet. Masalah kunut juga demikian. Masalah inoe ya teuh, karena inoe macam-macam na mi, macam-macam na takbir beuneupatéh lôn. Na ureuëng nyang ka leupah saleh, nyan watée dong agak cikok bacut bunoe. Nyoe ureuëng agak meucikok bacut geudong na memang agak meurusan bacut mi meutuah. Payah bacut. Sound system na mic Rohit. Hana? Masih ngon payah bloe saboh droen. Nyoe hék that lôn. Meuseu ngeuyok deungoe. Berarti deungoe punyueng, deungoe pat. Na ureuëng watée geudong phon gak cikok bacut. Karena brat that saleh, brat that saleh cikok bacut. Ilôn pernah lôn tanyong, pakon cikok meunoe ilôn watée neudong. Geupeugah gobnyan tanyoe beuna adab ngon Allah. Nyang ureuëng nyan na Aceh, na Aceh ureuëng nyan, mazhab laén, mazhab Bung Karno nyan. Jadi geudong agak-agak cikok bacut lom. Watée geutakbi, mazhab Hambali kon, Hanafi kon, Maliki kon, Syafi'i leubeh lom. Pat geupeuduek ibadah, geutakbi inoe minggu. Allahu Akbar. Karena taneh nak bunoe. Lôn tanyong ilôn, pakon inoe neujakôb ilôn, peue atra nyan? Geupeugah inoe nyan, geupeugah inoe nyan, hanjeuet meunoe takbi Teungku. Kenapa? Kurang sopan, karena tanyoe berhadapan ngon Allah. Geupeugah ilôn, maka jih neujak beuet bak Abu Aceh, bék bak Abu Lahab. Kiban cara teubayang inoe. Isi perhatikan, isi perhatikan. Andai kata seorang imam, kon imum gampông, kon imum dusun, imum satu malam, lagée cinta satu malam. Iga nyan bak guwot-wot keudroe keunan karena watée geujak agak meutundok bacut, pike gob memang ureuëng saleh, padahai hana jiteupeue ureuëng salah, hana jiteupeue. Hadir gobnyan u meunasah, keubeutulan Teungku Imum memang hana sakét, cirét geuh. Cirét Teungku Imum karena bunoe na pesta jai that geupajoh masak putéh, cirét geuh nyan. Hana geujak Teungku Imum. Nyang na nyang ka paih saleh bunoe nyan. Geujak jai gobnyan na ieu lé masyarakat. Nyoe sang hi-hi Teungku Imum daripada tapreh imum tanyoe hana, gobnyan ju keudeh. Teungku, silakan. I gobnyan pih hana tulak sagai, takat jih gobnyan. Watée geutakbi, nyoe jamaah ramé. Allah. Nyan watée geujakôb meunan lôn tanyong bak droeneuh, jamaah i likot jiteupeue han ka lheueh geutakbi? Hana jiteupeue karena hinoe sidroe geuh nyang geutakat. Sehingga aneuk miet muda nyang na i likot, imeukeuen-keuen keudroe. Ka geumli, oh pane kuteupeue peue nyang bakée. Keu hana kuteupeue lé peue mazhab geuh nyan, nyan imum nyan. Ku ikée laén bacut, teuh geudong nyang agak bungkôk meunan lagée ureuëng keuneuk meuninggai meunan. Alèh teuh geutakbi kon ya teuh, ka iteungoh pih nyan, pat hinoe lé peue geujakôb pih hana kuteupeue. Nyan entah ka geumli, entah hana, hana kuteupeue ikée. Itanyong lé awak sagoe beuladé. Hai, kiban, ka mli? Hana kuteupeue ikée. Ma kiban cit, ka keu nyoe, tadong-dong lé teuh. Man seumayang, bah geuseumayang sidroe. Di Teungku Imum, karena lezat that geupike gobnyan ramé that peungikot, geutakat laju nyan iftitah lagée biasa. Watée trok bak geubaca bismillah, nyang hina agak meurusan bacut mim dua. Rupanya Fatihah, Fatihah kotak gobnyan. Lagée tanyoe bloe bu-bu kotak keunan. Memang ata kali packing nan, hanjeuet boh leubeh, memang peue nyang kana inan, nyan teuh uet meunan. Geubaca jih gobnyan. Geubaca Fatihah pih lagée jeuet droe geuh. Teuingat watée trok bak waladhdallin, geudeungoe likot hana ikheun amin awak nyoe goe. Berarti keu sidroe kuseumayang nyoe. Seumayang ju nyan sampai deungon seuleusai ju, sampai seuleusai geuseumayang ju, geungieng ju likot. Awak nyoe likot cukôp teuboh akai, nyang meunan idong. Di Teungku Imum bak geungieng ya geubacut. Oh, peue ka ngieng tilông mah. Gibah han kungieng teuma ikée aliran peue droeneuh nyan. Seumbahyang meuhebat raya ka hinoe jakôb. Seumbahyang sidroe. Nyoe watée meugreb ka abéh gara-gara droeneuh, watée nyoe seumbahyang meuteupeu. Meupeujeuet hana neuseumbahyang. Pane seumbahyang peue mazhab droeneuh hana jeulaih nyan. Hanjeuet taikot baranggoe nyan. Beudôh ya woe ju bék kutakan teuk. Kheun lé nyang bék, hai bék, gapo-po keu meusukum doa lé dua krek jeuet. Hanjeuet. Nyan doa-doa hana jeulaih talakée. Ya woe ju lé keudeh, ju kumeudoa keudroe keu watée. Kheun Nabi hai kumeudoa lôn, biasa meunyoe lôn seumbahyang hana tom tinggai doa. Dua krek bék leubeh. Lôn doa dua krek, beudôh beurangkat. Geumeudoa gen cukup saleh bak geumeudoa. Neubi beumudah reuseuki kamoe, ya Allah. Neubi reuseuki keu kamoe uroe nyoe ubé seb pajoh uroe nyoe, ya Allah. Singoh-singoh tapike, ya Allah. Ikheun lé aneuk miet muda, ma keu doa patot keu gasien kée lawét nyoe. Di Teungku Imum han geureumpok, beudôh beurangkat, beudôh, beudôh. Patôt gawak kèe lawét nyoe kupi hana soe peutaba, nyan doa. Hana can sagai. Nyoe meukeusut nyang peureulèe lôn keuneuk peugah mi meutuwah, semua itu butuh ilmu, mandum pakai ilmu. Han meumada ngon meunan-meunan laju tanyoe jeuet taseumayang meunan-meunan. Kon Teungku meutuwah, musibah. Makanya semua itu ada aturan. Ruku, ruku. Nyoe ureueng geutanyoe, keunoe ngieng mi, mudah-mudahan na tinggai na tajép, tinggai na tanyoe. Nyoe. Nya. Nyoe kon deuh saré rukuk watèe tadong, nyoe ureueng tanyoe, timang, watèe neurukuk, nyan, ka patah meunoe, nyoe nusul bacut. Nya, meududu. Lôn ulang, nyoe watèe tadong timang, rukuk sempurna. Meunyoe hana sempurna, deuh roh tanyoe jeuet muncul lam seumayang. Nyoe ka péng gampông pih tanyoe cu, seumayang pih tanyoe pancuri, ka hana jeulaih. Ya. Watèe takheun Allahu Akbar, geutanyoe rukuk. Ya, meunan. Nyusul bacut. Ha, meududu. Ngieng keunoe. Watèe rukuk, jaroe beudeuha. Watèe neukôb, nyoe, bèk meunoe. Nyang beudeuha. Nyang hinan meurumpok pahala sunnah bak tabah nyoe. Ka watèe tasujud, nyoe tapeurapat. Nyan sunnah leubeh pahala. Rukuk leubeh kureueng meunoe. Ka nyoe, sujud laju. Nyan jeuet. Sehingga watèe tasujud nyan, tuleueng tangga Bukét Kaf nyang na i likot tanyoe, teusut, imusu mi, treut, treut dua goe. Nyan lancar mi meutuwah, untuk ngat glah bèk keunong kolesterol sampai maté, nyan ingat. Bèk tanyoe watèe ta-eu udeueng, ta-eu keurupuk muling, han tajeuet pajoh, ikei gob, han pajoh udeueng. Iya kolesterol gèt. Man pat keurupuk muling, ikei teupeu keurupuk muling, tang-tang gèt rubah pat muling teupeu. Kalau tak pajoh, kalau tak pajoh, maka itu semua, meunyoe peureulèe bèk keunong kolesterol, nyan dijaga watèe rukuk. Beutôi. Karena benih penyakit, benih penyakit pada makanan. Benih penyakit pada makanan teuh tapajoh kan serba somprot lah, nyan, na iboh ubat. Nyan iduek benih peunyakét bak lipatan nyoe mi. Nyoe. Blah noe. Óh lheueh nyan meu'ah, nyoe bak lipatan nyoe. Nyoe iduek benih-benih peunyakét inan. Benih penyakit itu akan peukheun menjadi penyumbat bagi saluran darah. Darah itu wab dipompa lé jantong, ditransferlah kepada seluruh saraf nyang na bak tuboh. Bak ulèe nyoe meujuta saraf. Dia semuanya membutuhkan transferan darah. Ka, ilewati daripada persimpangan. Keubeutulan bak simpang-simpang nyoe na benih-benih peunyakét, maka macet darah. Apabila bak macet darah, maka mangén, mangén, mangén saraf. Meunyoe saraf ka mangén, angén nyan akan diseudot lé lambong, hinoe meukumat. Maka hinoe dasar keunong peunyakét, itransfer ju iji, keunong ulu hati, penyempitan saraf pinggang, keunong gula darah, keunong asam urat. Tapi nyoe ikei kon kumuka ubak meunyoe mi ikei beujeulaih-jeulaih ilèe. Maksud jih teungoh kujelaskan meunoe, bèk bagaih that keunong peunyakét. Ta-eu aneuk-aneuk geutanyoe 25 uroe nyoe ka keunong kolesterol, ka asam urat, mamèh urat tan sigoe jih. Mamèh ka darah, asam urat, nyan ka hana ilop. Maka ureueng syiek lôn nyan neupeurati untuk supaya bèk keunong peunyakét. Watèe neurukuk nyoe neutulak beuceueng nyoe. Hidrolik nyoe beuceueng nyoe. Ya, ngieng. Nyan meunoe. Neutulak, neutulak beuteuga. Ya. Tapi bèk nyang-nyang meunoe watèe. Karena ini rukuk, rukuk itu apabila geutanyoe sehat, han mupruet tanyoe nunggu dua. Han mupruet tanyoe. Biasa jih, biasa jih, ureueng nyang mupruet nyan biasa jih le uet péng hareuem nyang biasa. Tapi droe-droe nyang mupruet malam nyoe, peulom na neuseuôn kupiah peureuté-peureuté teungku, nyang kadang-kadang droeneuh hana keunong hareuem kan, le that keunong bukhauri kadang-kadang. Kareuna tanyoe meunyoe mupruet, peulom ngon péng hareuem, ya, meunyoe raya pruet ngon péng hareuem, nyan dak beurangkasoe jeuet. Apakah dia tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh biasa, atau tokoh agama, meunyoe pruet ka leubeh raya geungon péng hareuem, bak geujak meurusan. Nyang meunoe-meunoe meuhu-hu jua. Watèe geuseumbayang, itu boleh diperhatikan. Artinya keudroe, watèe geuseumbayang, yang seharusnya rukuk meunoe. Karena pruet ka raya bunoe, hanjeuet ilèe tampueng, ka keu meunoe. Nyang ban meunoe. Neu-eu, neu-eu perhatikan. Oh, nyan peureuté-peureuté uet péng hareuem, ya. Kaceueng ka bulat ka tarek pruet. Hana sadar-sadar lom. Watèe seumayang brat keu bacut nyoe. Allah. Karena pruet meutheun, punggong iba u likot. Nyan neukalon watèe geuneuk rukuk, mi meutuah, watèe geuneuk rukuk brat nyan. Ureueng uet péng hareuem, asai geuuet, watèe geuneuk rukuk, payah geucok ancang-ancang lé. Oh. Nyang meunoe geucok ancang. Nyan rubah kon ukeue sigoe meuneureng lagèe layang singèt rajèe rubah. Payah geupeutimang lé, payah geupeutimang siblah teuk, bam. Nyan neujak rot likot nyang meunoe, oh, bam, kaya eu ma keuh. Haram jadah. Keupiah meutangkulok Rabbani, uet hareuem, hai ku ilong, he. Lagèe hana taturi ureueng. Kok brat panas ku dalam bab nyoe. Sabab keu gob tateupeue peugah. Bèk nyan teungku péng hareuem, nyang bèk péng hareuem geupeumeularat lé Allah. Tapi droeneuh beusadar, droeneuh mantong geubri udép lé Allah. Artinya Allah memberikan kesempatan untuk kalian bertobat di jalan Allah. Atra gob neupulang keudeh, ngat ubeut pruet bacut. Ék jak bak gym nyan, olahraga. Kon ubeut meutamah raya. Olahraga, olahraga, hareuem uet laju, pajan ubeut. Maka ini adalah peringatan kepada kalian. Mudah-mudahan geutanyoe bersama yang hadir bak malam nyoe kon peureuté-peureuté pajoh hareuem. Nyang kheun peureuté-peureuté pajoh hareuem, meunyoe peureulèe pajoh hareuem, peugöt peureuté. Na muphom? Na muphom? Nyang lôn peugah tanyoe peureuté-peureuté pajoh hareuem. Kalau anda ingin mengkonsumsi makanan haram, maka peugöt peureuté. Peugöt ju beuleu-leu na upu. Jak grup-grup ju keunan, peugöt jak ju Indonesia. Oh, hebat that Indonesia lôn. Hayeue. Man éh salah, pane salah, neumubuet ju. Nyang uet pih droeneuh, mai lôn kupeugah sagai ngat sadar. Meunyoe hai tem sadar, ka teungoh neuuet lom. Meuseu kali neucok atra gob lhèe droe, tamah dua droe teuk. Neuuet ju beujai, neukubah ka keu aneuk peurumoh kubah ju. Tanyoe nyang uroe nyoe teuga taceumeucue, kita wariskan hasil daripada rampasan uang rakyat, péng gob nyan, tabloe lahan-lahan tanyoe tapeugöt aset, sementara saat itu tanyoe tawoe bak Allah. Nyang menikmati aneuk-aneuk geutanyoe hana jiteupeue sapeue nyan. Memang bukan mereka yang dituntut, geutanyoe, tapi kan hana warah pikiran tanyoe. Keupeue takorban droe teuh untuk keu aneuk peurumoh? I tanyoe jameun watèe hana sapeue na dari yah ma teuh, dari yah ngon ma geutanyoe. Hana sapeue na, i tanyoe takireuh keudroe teuh sampai na. Demikian aneuk geutanyoe. Maka deuhlah ureueng syik bangai nyang kubah harta kepada aneuk mi meutuah. Bèk neujak kubah. Kita ajari kepada mereka. Tapeugah bak awaknyan, "Neuk meutuah, nyoe kupeugah bak kah. Watèe ka pajoh bu neuk meutuah, meunyoe hana eungkot bèk beungèh keuh, ka tanyong bak yah." Aneuk tanyoe icok bu mi. Watèe icok bu, ieu eungkot hana. Ijak bak mak, "Mak, hana eungkot, Mak." Bak yah ka tanyong. "Ayah, hana eungkot." Tanyoe seorang ayah, ini pelajaran ureueng syik lôn, nyoe pelajaran. Tacok mata kawé, tacok beuneung, tacok goe sikrek. Takheun bak jih, "Neuk, nyang pat mata kawé nyang meutuah, nyang pat beuneung, ha, nyang pat goe, ka ikat nyoe meutuah, ka mita glang ka boh keunoe, ka jak keudeh upaya ka tiek, ka kawé lé. Óh watèe meurumpok barô na ngon tapajoh bu ngon eungkot neuk meutuah." Demikianlah pelajaran kepada mereka. Tapeugah bak aneuk, tapeurunoe aneuk meulangue watèe gohlom banjir teuka mi meutuah. "Neuk meutuah, nyoe singoh watèe banjir neuk, kon jerigen mantong neuk. Dumpu-dumpu nyang phui-phui nyan jeuet tapeugah keu pelampong, bahan jeuet keu pelampong, boh leuping jeuet keu pelampong." Kita kenalkan kepada mereka. Inilah warisan ilmu mi meutuah nyang penting that. Bèk tapeuturi bak aneuk, "Neuk, nyoe lôn ka tuha neuk meutuah. Ka teupeue yah keuh memang ureueng kaya kan? Ideh na lampôh, ideh na lampôh, ideh na lampôh, ideh na blang, ideh na blang. Nyan glé ideh neuk meutuah na dua krek. Nyan atra yah keuh. Ka bagi sikrek-krek sapo watèe yah ka hana lé." Nyan bangai di ateueh bangai mi meutuah. Tanyoe droe teuh tatheun droe teuh keu aneuk takubah. Peue urusan? Na wajéb kubah hareuta keu aneuk? Hana wajéb. Wajéb kadar bèk maté jih, glah tanggong jaweueb ateueh ureueng syik. Nyan nyang wajéb. Tanyoe memang hareuta nyan haleue, tanoh nyan haleue, bèk kubah keu aneuk. Takubah ubé teumpat duek jeuet, han salah bak agama, leubeh bak nyan untuk apa mereka? Droe teuh payah tapeuglah meularat droe teuh lé peurjalanan tawoe bak Allah. Maka senantiasalah kita jual, wakafkan, sedekahkan, leubeh kureueng mi meutuah na rezeki bacut, langkah u tanoh suci mi meutuah. Itulah jalur-jalur yang benar dalam Islam. Makanya, kembali lé geutanyoe mandum, sigohlom talakukan ibadah-ibadah yang laén, kita introspeksi diri. Ya Allah, bab seumayang lôn ka beutôi, meunyoe ka beutôi, alhamdulillah. Neujak neujak tanyong bak gurée-gurée geutanyoe. Óh lheueh nyan mi bunoe na lôn peugah, watée tasujud, jaroe geuyue peurapat, itu sunnah. Ka, watée tasyahud, Tasyahud akhir mi meutuah. Óh lheueh nyan watée tabi saleuem, "Assalamualaikum." Kum keunoe. Kum keunoe. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nyan meurumpok pahala mi meutuah nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Maka sunnah-sunnah di dalam salat itu kita jaga mi. Tajaga ureuëng syiek lôn. Untuk apa? Apabila na terjadi cupa, lecet atau kurang dalam rukun-rukun yang tanyoe kerjakan di dalam salat, mudah-mudahan adalah untuk tatempe kesalahan atau kekurangan-kekurangan nyan mi, supaya terdapat kesempurnaan dalam mengerjakan, baik itu secara rukun ataupun syarat dalam ibadah salat, supaya sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang pertama mi. Yang kedua, tanggung jawab geutanyoe bukan hanya tingkat geutanyoe mantong mi meutuah. Trok bak aneuëk geutanggong jaweueb seumayang. Tapi geutanyoe mudah-mudah kehidupan tidak. Kehidupan nyoe geupeutanggong jaweueb oleh Allah Subhanahu wa Taala mi. Bak aneuëk pun geupeutanggong jaweueb. Takheun lé geutanyoe, "Alah aneuëk kai tanggong keudroe, pulom jih ka glah bak balek." Sigohlom geutanyoe berbicara tentang balek, mari kita review balik ke belakang. Artinya, geuyue lé lam agama itu diperintahkan seorang orang tua itu wajib memerintahkan anaknya, mengajari anaknya salat pada umur 5 tahun mi. Umu 5 thon geuyue peurunoe aneuëk seumayang. Umu 6 thon yaitu mi meutuah geuyue peubuet. Umu 7 thon geuyue poh. Umu 11 thon mi geuyue poh kadar iteubiet darah. Kadar. Kon geuyue poh sampai iteubiet darah. Bék salah muphom. Kon sampai kadar iteubiet darah. Arti jih bubit-bit tapoh mi meutuah mi hai tem seumayang. Brat that tanggong jaweueb mi. Maka meunyoe nyan ka lheueh talaksanakan sehingga hana kemampuan kita untuk mendidik mereka, ada alternatif terakhir, yaitu hantarkan mereka pada balai pengajian atau dayah-dayah. Kita bukan mengharapkan mereka sampai jadi orang alim. Oh, meusti teukeudi hana malem. Tanyoe kon tatuntut jih beumalem. Karena dalam agama, yak beuet wajib. Malem hana wajib, Teungku meutuah. Malem hana wajib, nyang wajib tuntut ileumé Allah. Maka watée tanyoe tajok aneuëk bak dayah, tajok aneuëk bak balai beuet, harapan kita, walau han malem, kira-kira seumbahyang limong singoh ka idong bak até aneuëk tanyoe, ka meumada mi. Nyan utama sekali masalah ibadah salat, tanggong jaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lheueh ateueh tanyoe ateueh aneuëk. Mi, neupeugah lam kitab, lam kitab geupeugah. Geutanyoe bak uroe kiamat apabila lôn neuk lakée kipah angén ka lheueh beugai panitia meunoe hana kipah ka han jeuet lakée. Suum, panas. Tapi hana peue, meunyoe brat sateuk iteubiet ruoh lôn, berarti sateuk geupeutrön ujeuen lé Allah Taala. Meunyoe peureulée bék ujeuen, keu beuna kipah, ka habéh urusan. Ka meunyoe memang hana pih hana masalah cit. Mi meutuah, ni simak bacut teuk mi. Watée tanyoe singoh di blang padang mahsyar di uroe akhirat mi meutuah. Nyan watée geupeuriksa amal ibadah geutanyoe. Geupeuriksa mi. Ternyata geutanyoe le that amal keubajikan. Geupeurintah lé Allah untuk tamong syeuruga. Aneuëk ngon peurumoh geutanyoe, ayah. Aneuëk ngon peurumoh geutanyoe dari keujauhan. "Ya Allah, bék ilée neubi tamong ayah kamoe. Neuhôi ilée ya Allah, bék ilée, bék ilée." Awak nyoe ka jiteupeue. Karena geukelompok-kelompok nyoe peureuté-peureuté tamong nuraka keunoe, nyoe peureuté-peureuté keunoe, nyoe meukelompok-kelompok ju. Protes mi. Lam kitab hana lôn ubah bahasa nyan. Bék neupiké enteuk ilôn jeuet lôn ubah-ubah bahasa lôn peutakot-takot droeneuh. Meunyoe singoh neutanyong mi neujak bak lôn, lôn peuleumah nyang pat kitab. Geupeugah lam kitab nyan mi meutuah. Geutanyong lé peurumoh geutanyoe. Peurumoh ngon aneuëk geutanyoe jituntut bak Allah. "Ya Allah, pakon ayah kamoe neupeuleupah keudeh? Dan kamoe nyoe berada pada posisi ureuëng-ureuëng yang akan dilemparkan dalam neraka. Kenapa ayah kami Engkau selamatkan dan Engkau berikan jalan ke dalam syurga?" Neujaweueb, "Nyoe adalah ureuëng nyang mengejar amal kebajikan. Wajar, hana desya. Bandum dari segi-segi dosa-dosa kecil sudah diampunkan, maka layaklah untuk tamong syurga." Ituntut lé peurumoh ngon aneuëk, "Bagaimana dengan kami? Gata-gata ureuëng kheun keu gob, ureuëng upat gob, ureuëng tinggai seumayang, ureuëng han tem yak beuet, maka layaknya dalam neraka." Ijaweueb lé aneuëk ngon peurumoh bak watée nyan, "Ya Allah, lôn selaku istri gobnyan, tidak pernah dia melarang saya untuk bék tôb aurat. Lôn watée lôn peugah aurat hana pernah geutam lé gobnyan. Lôn watée hana lôn yak beuet hana pernah geutam lé gobnyan. Peue nyang lôn peubuet suatu kesalahan dalam syariat, tidak pernah ditegur oleh suami saya." Aneuëk nikheun lé aneuëk, "Lôn lagée nyan cit, ya Allah. Watée lôn teubiet malam, lôn jak maén judi keudroe, lôn hoya, lôn jak, lôn jieb minuman, lôn meuinong bak watée nyan. Tidak pernah dia bertanya, "Pane tawoe neuk, bék tapeubuet sesuatu." Hana pernah, ya Allah. Maka, ya Allah, meunyoe lagée-lagée nyoe, ya Allah, coba tanyakan bak si GAM nyoe. Nyan kalimat hana lôn ubah. Nyoe bak si GAM nyoe neutanyong, ya Allah. Keu tanyoe ayah, keu tanyoe agam. Peurumoh ngon aneuëk geutanyoe, peue treukheun, ya Allah, bak si GAM nyoe neutanyong. Cukôp icah bak watée nyan, tapi hana lé icah. Maka meunyoe taneuk peudidik droe nyoe hinoe mi meutuwah. Taneuk banteng, taneuk support, taneuk aja, taneuk didik mereka di dunia. Kenapa? Bék sampai singoh menghambat perjalanan geutanyoe menuju syurga hanya karena kurang perhatian geutanyoe kepada istri dan anak-anak kita. Inilah peringatan kepada geutanyoe bersama nibak malam nyoe. Mudah-mudahan mi meutuwah, apa yang telah kita kerjakan beumeureumpok syafaat nantinya di yaumil mahsyar, yaitu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi perjuangan luar biasa mi meutuwah. Tapeugét perayaan Maulid lagée nyoe, harapan geutanyoe dan neuniet mi meutuwah, neuniet. Karena sebisa mungkin peue nyang jeuet takeureuja, takeureuja untuk geutanyoe, tasumbangkan apa saja untuk saudara kita. Nyoe bunoe neumeuseudeukah, malam nyoe neuteubiet keunoe neujak deungoe dakwah. Neuniet, "Ya Allah, pahala kamoe bak malam nyoe kamoe kirém keudeh u Palestina." Itu juga boleh. Jeuet. Nyang baroesa kaipe jih sineuk pui keu roket u Libanon. U Libanon rot sineuk paih ateueh pung pos TNI, Tentara Nasional Indonesia. Anco mi meutuwah. Dari teumpat gudang likot nyan anco keunong roket sineuk. Mampu neupeugah nyan Teungku, iya lôn takot rot keunoe mi meutuwah. Maka jih tiep uroe malam, watée neumeuseulaweuet keu Rasulullah, itu luar biasa. Nyan di Libanon, Libanon, bék lé teupat lé, bék hai dakwah. Lebanon nyan nan teupat. Nyan neuteubiet keunan ka meurumpok galon. Kan kalau lôn peugah, lôn kupeugah neuteubiet keunan meurumpok galon. Hinan mi meutuwah ada peristiwa. Libanon nyan luar biasa antusias kecintaan mereka kepada Rasulullah. Karena imbang-imbang geutanyoe, karena kan mayoritas Muslim, ureuëng Islam mi meutuwah. Cuma perayaan Maulid sagai agak sedikit berbeda ngon geutanyoe. Agak sedikit berbeda. Meunyoe bak geutanyoe mungkin secara umum kan, mandum-mandum bisa diikuti dari semua khalayak masyarakat. Tapi di Libanon luar biasa. Di Libanon, di teungoh-teungoh kota nyan na saboh masjid, mi meutuwah, ubé raya masjid. Ubé raya masjid. Ipeugét peringatan Maulid paih 12 Rabiul Awal. Nyan militer-militer Libanon, mandum pakai pakaian seragam, pakai baret, ipeutari boh cilak mi meutuwah, ipeutari droe mandum. Senjata-senjata nyan meunyoe bahasa geutanyoe, tapeureuti ôn, na peureuti ôn. Nyan ban seumangat bak uroe ha, uroe 12 Rabiul Awal. Idong seukeulileng meuseujid nyan, lagée peue kheun, lagée ubat jamok mi meutuwah. Nyan meunoe. Nyan raya, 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 raya. Meuseujid deungoe. Nyan beudé dikeue teupeu watée mi meutuwah. Imeuseulaweuet, imeuseulaweuet dari dalam meuseujid, teuntra di luwa, dan ubena khalayak masyarakat mandum hadir bak meuseujid nyan mi meutuwah. Makanan meulimpah ruah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah. Leungoe mi meutuwah, leungoe meuseujid, leungoe i luwa mandum cukôp kompak mi. Watée ka abéh ureuëng nyoe ka iteubiet ru'uh-ru'uh mi seumangat that nyan, sang-sang mi meutuwah Rasulullah di hadapan mereka nyan ban antusias, seumangat that. I dalam lagée nyan aneuëk miet, ureuëng inong miet, tapi kan lagée bak geutanyoe ureuëng inong jak bak mulod. Tapi ideh hana, ureuëng inong na teumpat droe ideh saboh teumpat, hana meujampu lawok inan mi meutuwah. Nyan jisiap-siap ju, beudé watée. Peuleueh, watée na komando, si na komando sigoe. Peuleueh beudé mi meutuwah, prang, ubena aneuëk beudé peuleueh mandum watée. Nyan untuk peringatan Maulid Nabi. Watée mandum. Pakon? Iran uroe nyoe beudé pura-pura teukeujeuet. Lam darurat göt teungeut droe ngon beudé. Ka, watée peuleueh watée mandum, nyan teukeudi Allah, nyoe kok carông, kan cukôp carông, teukeudi Allah mi meutuwah. Nyoe i sampéng blah noe. I sampéng meuseujid na rumoh Nasrani saboh. Rumoh Nasrani nyan hana lé lakoe, gaya ngon aneuëk tok, aneuëk miet ubeut saboh. Aneuëk miet ubeut watée kalon ureuëng ramé-ramé keu kôb galak. Nasrani nyan ureuëng paling benci kepada Nabi Muhammad. Asai ka geupeuduek upacara peringatan Maulid Nabi, nyan kan pép-pép di mak jih nyan. Ha? Seorang ibu Nasrani nyan meupép-pép uroe malam hana. Karena karu, siang malam itu berselawat, selalu udeb mi meutuah. Seolah-olah watée takalon dari jiôh, semacam ada pancaran cahaya bak teumpat nyan mi meutuah. Nyan ban leungoe goe meuseulaweuet uroe malam keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keuh aneuk muda bunoe mi, watée ipo keudeh watée, seolah-olah nyoe analisa kita manusia kan. Perintah Allah kepada malaikat, geuyue peusé beu. Sam geupeusé sinoe aneuk budi. Rot ateueh tampông rumoh Nasrani bunoe. Buco seng, buco loteng, rot aneuk budi nyan, keunong ulée aneuk manyak ubeuet aneuk Nasrani nyan. Beukah ulée. Ubé-bé raya aneuk budi. Lagée nyan rot keunong teuhah, ilée darah meusaboh. Reubah aneuk miet meutuwah nyan. Ikalon teuk lé mai, mupép-pép tiga nyan. Nyoe meunoe keujadian. Hebat that kah Muhammad, eh? Hai Muhammad, di mana kamu berada? Tidak kamu lihat hari ini dengan perayaan ke hari kelahiranmu, apa yang terjadi pada anakku? Bersimbah darah. Apakah ini yang dinamakan engkau sebagai nabi dan rasul Allah? Mupép-pép mi meutuwah. Geucok ni manyak nyan geutingku mi, darah mudrop-drop idéh. U teungoh-teungoh pasukan prang nyan lam meuseujid idéh, geudong bak pintoe. Saksikanlah, wahai kaum muslimin, inikah namanya berkah ataupun syafaat ataupun nikmat yang datang menyambut yaitu hari kelahiran Muhammad? Kalian lihat apa yang terjadi pada anakku. Kana tangieng lé awak kah? Aneuk lôn bersimbah darah. Mana yang kalian katakan Muhammad itu rahmat bagi sekalian alam? Teudong ureuëng mi mandum. Teukalon aneuk manyak mi meutuwah, nyoe lidah nyang na mét-mét mi, mata hana deuh lé, ulée beukah dua, darah kôb jai, utak ka meugantung mi meunoe, keuneuk rot teuk mi, geutampung lé mak. Mandum ureuëng meudrop-drop ie mata, tapi seulawat kepada Rasulullah tetap dikumandangkan. Tetap ureuëng geuteungoh geumeuseulaweuet nyan hana geudong, tapi dalam tahe geukalon aneuk manyak meutuwah nyan. Di mak aneuk miet nyoe sabe-sabe, "Di mana engkau Muhammad? Di mana engkau Muhammad? Jangan engkau lepas tangan, tanggung jawab atas kejadian anakku." Sabe-sabe nyan bak babah. Ka keuh bak watée nyan mi meutuwah, ijak militer-militer Libanon meupadum droe lakée idin bak ibu nyan bèk pép-pép that, icok aneuk manyak nyan, jak peuplueng lah bak puskesmas. Rupanya watée ipeuplueng bak puskesmas mi meutuwah, karena kendaraan laén memang ka ditôb moto-moto hanjeuet na, ngon Honda payah peuplueng mi meutuwah. Watée ipeuplueng ngon Honda lewat daripada perkotaan, tuwoe ipakée helm, ka ipicrok lé aneuk asée neugara aju ureuëng silôn. Iteumé picrok lé aneuk asée, karena uroe nyoe hék that ka. Lam kota ka meulé ipicrok ureuëng. I Libanon ipicrok ureuëng keu meutuwah. Ka keuh awak nyoe hana tuho lé peuplueng watée nyan. Karena hana lé peraturan, semua orang ingin berkuasa. Ban-ban nyang galak até peugét laju, karena nanggroe ma ka awak ka peugét laju hana upeue. Kapreh watée lé, rudal Israel teungoh batang kurak ma keu baru ka rasa awak ka. Nyan lagée nyan mi meutuwah, rot kota ineuk jak, hi dijeuet takot ipicrok. Hôi keunoe awak nyoe, cari jalan-jalan tikoh, icok jalan tikoh, troh bak puskesmas. Rupanya troh keudeh awak nyoe teungoh mé-mé napé keudroe. Kheun lé teuntra nyoe, "Peue awak ka hana keureuja laén lé?" "Kon, Pak, meunyoe lagée nyoe kondisi, ureuëng sakét, kami kewalahan, hana tuho tampung, Pak, karena peralatan di sini kurang maksimal, kureueng gét." "Han seb. Teuma ho kamoe jak, yo. Meunyoe jeuet neupeuplueng ju bak rumoh sakét kabupaten lah, rumoh sakét besar." Meukiban cara, yo. Dipeugah, "Ayo, ayo, nyang pat na moto kamoe. Tapi keudeh rot neujak, rot jalan Bladé, itu akan, peue kheun na jalan pintas untuk menuju rumoh sakét mi." Neukalon keajaiban nyang luar biasa mi. Watée neupeuplueng keudeh, tiba-tiba mak aneuk miet nyoe, ibu nyang Nasrani nyoe, geuikuti. Trok geukeunan bak puskesmas. Ban geu-eu aneuk geuh hana mét-mét lé mi meutuwah. Gobnyan ka na firasat bahwa aneuk lôn ka maté. Aneuk lôn ka maté. Watée geuneuk peuék bak ambulan geuneuk ba bak rumoh sakét kabupaten, ka ipeuék lam ambulan, geukheun lé mak, "Pak, bék lé neuba aneuk lôn, Pak. Karena menurut pandangan saya, mungkin umurnya sudah tidak tertolong, Pak." Tapi yakin, militer-militer Libanon nyan yakin bahwa anak ini masih ada. Mantong na aneuk miet nyoe. Watée geumueng meunan, meunyum meudeuet-deuet bak rueng nyoe, artinya mantong na nyawöng. Ka? Peugah, "Bu, neuék ju keunoe, Bu. Nanti kita pastikan sampai di rumah sakit, kita pastikan, Bu." Geuék teuk mak. Trok keudék bak rumoh sakét mi meutuwah. Icok aneuk manyak nyoe ipeutamong dalam, ipasang seulang, ipasang peue nyang gét alat-alat nyan, ipeutamong ju bak ruang ICU. Idéh teungoh ipeuriksa. Ibu, iyue preh di luwa. Ibu nyan preh luwa. I luwa teungoh geuduek nyan geubayangkan, "I Muhammad nyoe harus jitanggong jaweueb. Muhammad harus bertanggung jawab atas kejadian hari ini yang menimpa anak saya." Sabe-sabe nyan bak abah geuh. Asai trok ureuëng jak peugah, "Bu, bagaimana kondisi anak ibu?" "Muhammad harus tanggung jawab. Apapun ceritanya, nyoe han kupeuleueh nyoe." Nyang ikheun lé ibu Nasrani nyan. Teungoh pep-pep, ideh ban geutangani lé dokto. Kheun lé dokto spesialis. Ikheun lé perawat, "Dok, meuka gasé ulée hana lé." "Meukiban cara, Dok?" "Kacok ju kapeutamong keudeh bak ruang tu. Bék lé kapeugah bak mak jih. Bék kapeugah bak mak jih bahwa ini sudah out, arti jih hana lé harapan." "Meukiban, Dok?" "Bék katôb muka. Kacok manyak nyan kapeutamong keudeh lé. Watée katrok lam kamba, baru katôb. Babah watée tapeulewat teuk keu ma jih, bék teupeue, bikin teuk ka maté, geuseurang tanyoe lom. Ha? Meukeue Muhammad saja nyang ka hana lé ka wafeuet, nyan dum beungéh geuh. Tanyoe nyang na ikeue takot abéh tinoe. Meukiban cara, Dok?" "Kapeutamong ju ilée lam kamba keudeh. Ka trok keudeh lam kamba, baru katôb." Geuhu ju inan. Geubeudôh mak geukalon aneuk, memang ka pucat ni, ka pucat. Yakin geuh ju di mak aneuk miet nyoe, aneuk lôn hana lé. Ilewat jih peutamong ju lam kamba keudeh. Trok lam kamba mi meutuah. Itarek ija nyan itôb watée. Ija nyan meusilak keudroe mi meutuah. Ikheun lé perawat nyan kan. Gawat that keujadian. Itôb lom mi meutuah. Meusilak lom keudroe. Iya i perawat nyan. Isurot, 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 iteubiet. Tuwoe itôb pintoe. Tuwoe itôb pintoe. Iteubiet laju jih. Karena keujadian meusilak gafan nyoe, meuhai jeuet teupeugah bak mak. Di mak aneuk manyak nyan i luwa teungoh ipreh kabar bagaimana kelanjutan, yaitu tentang aneuk geuh nyan. Preh suster nyan. Suster nyan dari teubiet nyan keudeh keu ipeugah jih. Ibu nyan inoe geupreh. Tiba-tiba geupike lé dokto spesialis bunoe, ata nyoe ka lheueh geupeugah lé suster. Dokto nyan lagak that teungoh geujak keunan, geupike hana lé geutanyong sapeue kan, geujak di dokto keunan rot. Ibeudôh ju mak nyoe. "Dok, bagaimana anak saya, Dok?" "Hai peue lom aneuk bunoe kan ka lheueh iba keunoe di dalam ruang." "Bagaimana, Dok? Bisa tertolong, Dok?" "Nanti jawabannya Ibu lihat sendiri saja." Nyan teungoh peugah-peugah nyan ureuëng silôn. Ka meutamah palak geuh. "Dok, katakan yang sebenarnya, anak saya bisa ditolong tidak?" Dijaweueb. Meunoe mantong. Aneuk droen kan ka tamong lam kamba kan? Neutamong lé. Neutamong neujak eu keu droeneuh. Nanti anda bisa mengambil kesimpulan sendiri. Tamong ju mak nyan ureuëng silôn ngon até meugudu-gudu mi. Ban geudong bak pintoe, geukalon ateueh teumpat éh, aneuk manyak meutuwah nyan teungoh iduek teungoh ikhém. "Mak!" Nyang meunoe ijok jaroe. Soe han hireuen? Pulumpo lam até mak éh. Nyoe aneh. Ka iduek. Nyan beukah ulée hana lé. Geutamong teuk mak éh. "Haya, pulông teungoh kumeulumpo?" "Tidak, Ibu. Ibu tidak sedang bermimpi. Wahai Ibu, ketahuilah, ini adalah satu keajaiban, Ibu. Watée lôn bunoe meupeutamong keunoe, lôn thée. Lôn thée. Hanya saya, lôn hanjeuet lôn peugah sapeue, mak. Ha, watée lôn thée nyan, tiba-tiba deuh lôn kalon trok sidroe peumuda nyang cukup tampan, mak. Cukup lagak nan, nyan hiep peumuda nyan. Bak wajah ibeudôh cahya, mak. Itamong keunoe, mak. Igusuk-gusuk bak ulée lôn lagée nyoe, mak. Watée keunong jaroe peumuda nyan bak ulée lôn, seolah-olah lagée keunong ié éh, sejuk, mak. Nyang lôn rasakan, darah nyang begitu bercucuran bak mata, bak muka, bak takue dan bak badan lôn, mak. Darah nyan isurot mandum, mak. Isurot itamong lom keunoe bak ulée lôn, mak. Ulée lôn lagée ureuëng tutôp pintoe sarat. Krap, krap, inoe. Tapi lôn hana lôn rasa sakét, mak. Tiba-tiba, mak, lôn kalon hana lé rasa sakét. Lôn mat, ulée lôn ka lagée biasa. Lôn tanyong, mak, "Soe gata, hai peumuda? Siapa engkau, wahai abangku? Soe droeneuh?" "Ana Muhammad Rasulullah, Muhammad khataman nabiyyin. Lôn keuh Muhammad, peunutôp daripada sekalian nabi, hai neuk meutuwah." Teungoh lagak-lagak that geukalon. Mak éh geupike aneuk geuh peue ka hana warah, ka keusetanan, peue teuma. Mak jih teumakot. Watée neuk teubiet mak éh, "Mak, bék neuteubiet, mak. Mak, bék neuteubiet. Neutôp pintoe, mak, neutôp pintoe, mak, meutajam. Mak, bék neuteubiet droeneuh, wahai tuanku Muhammad, jangan keluar, Muhammad, jangan keluar, jangan keluar, Muhammad." Di mak meutamah teumakot, yo ju pakon aneuk lôn meunoe. Dokto, pakon aneuk lôn dokto? Ban trok dokto, dokto teudong nafah. Subhanallah, kejadian yang luar biasa. Peue terjadi? Aneuk miet nyoe dijelaskan kembali, mi meutuwah, sampai dokto pun bersujud dan bersyukur kepada Allah bahwa bak rumoh sakit beliau kedatangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neubayangkan, mi meutuwah, maka jih bèk ragu tameukhauri keu pang ulèe teuh. Beubeutôi-beutôi, mi meutuwah. Nyang neukalon aneuk Nasrani, mi, dinyatakan di hadapan ibu dan di hadapan dokto, "Ibu, jangan lagi engkau menghardik Muhammad Rasul Allah. Hari ini saya bersaksi, wahai ibu, tiada Tuhan selain Allah yang wajib kita sembah, dan Muhammad itu adalah utusannya Allah." Geubeudôh mak, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geubeudôh dokto ureueng syik lôn, mandum ureueng nyoe geumeudoa dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Demikianlah mi kesungguhan hati, dasar cinta geutanyoe kepada Nabi geutanyoe, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan pernah geutanyoe khawatir dan syok hati teuh. Apapun bisa terjadi, mi meutuwah, dan banyak perihal-perihal lain, mi meutuwah. Langsung-langsung kejadian. Ada yang langsung melihat Rasulullah lewat, mi. Itu menurut keberkahan sidroe-droe ureueng. Bèk tapeugah nyan ruh dan sebagainya. Peue nyang deuh ka keu nyan, karena Iblih han jeuet jipeurupa droe kepada tuboh mulia, yaitu kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Cuman droeneuh bak malam nyoe, ka lheueh neudeungoe kisah aneuk Nasrani beukah ulèe bak uroe Maulud. Trok Nabi geugusuk, meukeumat lom ulèe. Singoh bak uroe Maulud, keubeutulan teungoh neupeusing muloh, teungoh neutot muloh, icok muloh lé aneuk droeneuh bak plueng, neukham di bak ulèe nyang parang. Kheun lé peurumoh droeneuh, "Keupeue neutak aneuk?" "Hana peue, sateue troh Nabi geujak sambong." Preh di droeneuh sampai seupôt, paléng seumiyueb seupôt nyan. Jadi salah, itu persepsi-persepsi laén bèk taciptakan keudroe teuh. Karena dasar hinoe bèk na keraguan. Ragu nyoe keuh nyang menghalangi geutanyoe terwujudnya sesuatu apa yang kita inginkan. Itu terhalang karena ragu. Tapi meunyoe yakin, insya Allah. Maka yang selanjutnya mi, meunyoe yakin, apapun kita kerjakan, pasti mi meutuwah. Yang terakhir, apabila ka tatem khanduri maulid dasar kecintaan kepada Rasulullah, sisihkan sedikit harta geutanyoe, sumbangkan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Bèk yo neukabeh harta mi meutuwah. Karena takalon yaitu sejarah daripada Rabi'ah Al-Adawiyah. Yakin Allah berjanji sedekah saboh dua geubalah. Ya Rabi'ah Al-Adawiyah yakin kepada Allah mi meutuwah, yakin. Maka ubena na harta geukumpolkan lé Rabi'ah, geuba keudéh u pasai Madinah. U pasai Madinah keudéh. Geu-uk ureueng tuha sidroe nyang layak untuk menerima sedekah. Neuhôi lé Rabi'ah, "Pak, sini, Pak. Keunoe, Pak." "Peue na, Rabi'ah?" "Nyoe pat sedekah lôn keu droeneuh, Pak." Geukalon lé bapak nyan, "Le that goe, Rabi'ah. Saya yakin kepada janji Allah. Allah geumeujanji mita sedekah saboh dua geubalah. Tapi ubena harta ka lheueh lôn kumpulkan sebanyak 10 boh harta lôn. Maka lôn peusapat 10 boh, insya Allah nanti dibalas oleh Allah menjadi 20 gandaan." Nyan ureueng-ureueng di samping ureueng-ureueng kaya nyan mandum ragu, geukheun, "Ma Rabi'ah, ék nyoe kan? Lôn yakin kepada Allah." Ka yakin-yakin, nyan lheueh ka jok sapu tan tinggai di paki nyan. "Lôn yakin kepada Allah. Allah hana ingkar janji." Na sidroe ureueng karena ragu-ragu, "Rabi'ah, ka patéh lôn kaweuek dua boh." Nyan harta keu 10 boh kan, ban 10 boh kaba kan, ka patéh lôn kaweuek dua boh. "Man keupeue?" "Meunyoe teukeudi enteuk hana laén, keunan dua boh nyan. 10 ban 10 ka peuduek inan kan? Meunyoe hana laén, peue kupajoh?" Allah hana ubah janji. Sabe-sabe nyan. Allah hana ubah janji. Jeuem ka poh 10 mi. Gobnyan ka lheueh geumeuseudekah. Ka poh 10. Trok lé ureueng laén. Nyang keu Iblih. Hayeue that Iblih kan? "Rabi'ah, ka lakée pulang ju dua boh. Ka patéh lôn keu pangkai, ka lakée pulang ju. Nyoe jeuem ka poh 11. Poh 3 enteuk hana lé ureueng. Nyoe teukeudi hana ureueng jak jok enteuk paki." "Lôn yakin Allah han geuubah janji. Mantong ata sot, hai Rabi'ah." "Ih, gob-gob tapeurunoe kah, ata sot lom, ata sot lom. Kupeugah sayang ku keu kah, bèk enteuk ka lakée talông. Hana lé peue pajoh, neubi hareuta beu, nyang bunoe ka lakée seudeukah, lakée pulang meutajam dua, lakée pulang." Kheun lé Rabi'ah, "Lôn yakin kepada Allah." Ka lheueh, ureueng nyoe geunonton ramé-ramé. Ureueng nyang peugah bunoe yue weuek, yue weuek, geunonton ramé-ramé. Trok ureueng kaya mi, upah kaya ureueng, geuba hareuta, geumeuseudeukah u aneuk sapo. Watée geujok keu Rabi'ah, ureuëng nyoe mandum geunonton. Peuet neuk. Kheun lé awak nyoe, cok 20, cok. Kali kupeugah. Jok 10, harapan beumeuteumé 20, ha? Nyang peuet cok. Lôn yakin keupada Allah, han gubah janji Allah. Nyang peuet nyan peue? Nyoe peuet nyoe kon raseuki lôn. Maka jih bék lôn cok, kareuna kon raseuki lôn. Meunyoe raseuki lôn, teutab lagée nyang ka geupeugah lé Allah. Meunyoe tajok saboh dua, meunyoe tajok 10, 20. Meunyoe kon 20, berarti kon raseuki lôn. Geuhôi ureuëng laén. Pak, keunoe, Pak. Keunoe ilée. Idon dari bunoe beungoh na ureuëng jok seudeukah ka? Gohlom. Empat cok peuet boh. Geucok ju lé bapak nyan, raseuki dak geuwoe ju. Ikheun lé awak laén. Alah, hai Rabi'ah. Keu nyang kana nyan ju ilée tateumok, nyan tapeue tan teuk. Meunyoe ikée bunoe hana kuat pike lé nyang 20 peuet nyang kucok beutôi kuwoe ikée. Singoh-singoh tapike. Lôn teutab yakin keupada janji Allah. Allah han gubah janji. Ka polé, seupôt. 2 jeuem teuk ka seupôt, ka lewat asa. Kheun lé ureuëng sidroe. Rabi'ah, sayang-sayang keu droe kan? Cok ata bak droe keu empat limong ya awai keudeh lé. Lôn han kuwoe. Karena saya yakin janji Allah dan pasti geubalah keu lôn nyan, pasti. Bék lé tapasti-pasti, hai Rabi'ah, jeuem ka po peuet. Ha, 2 jeuem teuk keuneuk mugreb, han tacok nyoe. Han. Lôn yakin keupada Allah. Bit-bit yakin mi meutuwah. 5.30 trok ureuëng sidroe geuba harta geuh, ka lheueh geubungkôh-bungkôh 20 boh bungkôh. Dan han droe geujok keu ureuëng laén. Han droe geujok nyang pat seudeukah lôn hana. Langsong geujak paih bak teumpat duek Rabi'ah. Nyang pat Rabi'ah, seudeukah lôn. Geubuka lé Rabi'ah, geuitong. Paih 20 boh. Geubuka, geupeuleumah bak ureuëng nyang meudong. Keunoe jak. Keunoe. Nyang neukalon janji Allah 20. Kheun lé awak nyoe. Bibi. Bibi 20, bibi. Kée singoh beungoh bawai kujak, ubena hareuta keuneuk boh meuduk. Nyan na pun neuteh deungon dua. Karena tanyoe deuh ata nyan, nyan. Kon karena yakin bahwa Allah geupeutroe janji. Karena yakin deuh geubalah 20. Makanya mandum nyan beuyakin bak até ureuëng silôn. Até geutanyoe geubri lé Allah adalah untuk beuyakin, tazan, taitikeuet bahwa sesuatu itu datang daripada Allah itu yang baik-baik. Bahkan meunyoe gohlom geutanyoe taitikeuet Allah nyan gét mi meutuwah, mantong berprasangka brok kepada Allah, nyan han geupeumaté lé tanyoe lé Allah. Nauzubillah. Beugét zan tanyoe keu Allah. Apapun yang datang daripada Allah, itulah yang baik. Makanya harta yang na bak geutanyoe, sisihkan dan tempatkan, yaitu pada jalan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe memang nyan atra gob, pulang. Karena geutanyoe geuyue taubat daripada segala hal mi meutuwah, daripada ucapan, perbuatan, bahkan termasuk kepada harta. Karena harta pada akhirnya akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana engkau dapatkan? Pane kah harta nyoe dan ke mana engkau belanjakan? Itu akan ditanya oleh Allah. Mumpung geutanyoe mantong neubi udeb lé Allah, sadarlah geutanyoe, wahai tokoh-tokoh, wahai masyarakat pada umumnya, terutama lôn yang menyampaikan, sadarlah, jika pada harta geutanyoe ada hak orang lain, maka selesaikanlah sebelum ajal datang menjemput geutanyoe mi meutuwah. Singoh hanjeuet tapeugah lé di hadapan Allah, dosa yang pernah kita kerjakan. Wajar, kita manusia biasa, wajar. Tapi jangan sampai kekurangajaran berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Hinoe i donya, ka lheueh tapeugét masalah, ka lheueh tapeugét dosa. Tanyoe manusia memang tempat dosa. Beuôk saran lôn kepada hadirin semuanya. Geutanyoe keu gurée, keu gurée hanjeuet fanatik, Ibu. Geutanyoe keu gurée hanjeuet fanatik, itu neuingat. Meuseu keu ulama jeuet, hanjeuet. Fanatik itu kepada tiga hal. Nyoe neuingat mi meutuwah. Yang pertama fanatik kepada Allah, kedua fanatik kepada Rasulullah, yang ketiga fanatik kepada agama. Selebihnya haram hukumnya fanatik. Itu ingat. Bék droeneuh meunyoe gurée salah, hanjeuet salah. Karena mufhum fanatik, hanjeuet salah. Adak dum ék salah teutap beutôi, nyan fanatik geukheun. Maka han sah kepada selain yang tiga, kepada Allah, Rasulullah, dan kepada agama mi meutuwah. Laén mandum salah, tempat salah dan tempat dosa. Meunan kata Rasulullah, "Kullu bani Adam khata'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa, "Wa khairul khata'ina tawwabun." Dan setiap seuneugot-neugot orang yang berdosa segera mengakui kesalahan mereka dan dosa mereka, dan segeralah kembali bertobat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Harapan geutanyoe bersama mi, dengan adanya momentum kita peugét perayaan Maulid bak malam nyoe, adalah bentuk kesadaran daripada tausiah, ceramah, atau isi-isi agama yang disampaikan guru-guru kita, buatlah semacam perubahan, tapeugét semacam perbendaharaan ilmu untuk mengintrospeksi diri, untuk berkaca, "Ya Allah, sejauh mana ka lôn peubuet desya? Ya Allah, sebesar apa sudah maksiat yang saya kerjakan?" Segera sa taubat tiga. Neuingat, meunyoe hana meusaboh pih, atau na sineuk dua neuk hana, gohlom geukira taubat. Beuna ban lhée boh. Yang pertama kembali, yaitu daripada perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati telah berbuat perbuatan durhaka. Yang ketiga, berniat, berjanji tidak akan pernah mengulanginya lagi kapan pun. Lhée boh syarat taubat. Lheueh tataubat mi meutuwah, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah menerima taubat geutanyoe. Ketika Allah ka geuteurimong taubat geutanyoe mi meutuwah, alhasil apa? Tinggal tunggu penjemputan daripada Malik Maut. Apabila maté geutanyoe berhadapan dengan Allah, di hadapan Allah apa dinyatakan? "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Pakon tawoe bak lôn bagi mereka nyang puwoe desya, geutanyong lé Allah. Gata-gata nyang woe bak lôn tapuwoe desya, tidakkah kalian ingat apa kata kekasihku di dunia? Apakah kekasihku tidak menyampaikan risalah-risalah dariku? Neukheun lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Anak yang lahir itu bersih, hana neupeutanggong sapeue mi meutuwah, tanpa dosa. Aneuk nyang lahir hana desya. Pakon cit uroe nyoe watée tawoe bak lôn kôb jai desya, kata Allah. Nyoe soe po desya dum. Maka mi, kôb jai desya ngon teutangga, óh lheueh nyan ngon keuluwarga, sabe keuluwarga. Nyoe bak malam nyoe mi meutuwah, dengan kemuliaan dan rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marilah tamumat-mat jaroe dan peugleh-peugleh desya mi. Karena geutanyoe cinta keu Nabi, Nabi tidak suka kepada umatnya yang masih memutuskan tali persaudaraan. Nyoe lam rumoh tangga mi, abang adék uroe nyoe mantong na karu. Mantong ata nyoe mi. Aneuk gumon ngon apa mantong karu. Watée tapeutupat-peutupat cuman gara-gara warisan. BO warisan mi meutuwah. Karu sepanjang tahun. Nyoe geunyoe-geunyoe keadaan mi meutuwah. Akankah kita berani berhadapan dengan Allah teuneuk woe u akhirat? Teuneuk woe, teuneuk hadap kepada Allah. Beranikah kita? Maka mi meutuwah, na keuluwarga mi, na keuluwarga nyang paleng seudeh dalam keuluwarga, abang ikheun bak adék mi. Nyoe kah beurangkajan masa han kuakui lé kah adoe. Ikheun lé adoe, hana kuakui lé kah, lôn pih hana kuakui kah sibagai abang. Nyoe lam keuluwarga na keujadian di Aceh mi meutuwah. Betapa miris dan sedihnya geutanyoe mi meutuwah. Seolah-olah jauh daripada ilmu pengetahuan agama kehidupan geutanyoe. Óh lheueh nyan mi meutuwah, na ureuëng teutangga-teutangga sayang karena bak geupike ureuëng syik daripada abang adék nyoe bunoe ureuëng gét, geumpakat masyarakat. Kiban cara tapeugét awak nyoe? Hai peue kiban cara man? Peugah bak geusyik. Geujak geusyik u rumoh. Nyoe ka mat-mat jaroe ju bék lé nyang meutuwah. Ayah ngon mak pih ka geuwoe bak Allah. Bék lé ka meupaké-paké nyang meutuwah. Awak lôn prihatin karena ureuëng syik droe keu ureuëng gét. Ka mat jaroe ka meu'ah-meu'ah ju meutuwah eu. Apulom nyoe buleuen Maulud meutuwah rayeuk that hikmah teungoh geubri lé Allah. Han kumeu'ah. Ka lheueh geumpakat di geusyik, tapeugét khauri tiga. Bak rumoh awaknyan tapeugét khauri. Tapeugah bak adék awaknyan laén nyoe, tayue woe mandum, tayue peugét khauri na. Enteuk bak khauri nyan tayue mat-mat jaroe. Jadeh peugét khauri. Awaknyan hana jiteupeue, woe cit awaknyan sabab keumpeuen ka iwoe kan. Lheueh-lheueh pajoh-pajoh makanan. Geukheun lé Pak Geuchik. Nyoe tujuan malam nyoe ialah keuneuk peuakur keumbali hubungan awak droeneuh. Nyan nyang peugah. Meunyoe kuteupeue nyoe bagian meunoe cit keu meukuwoe han. Cit hana peue tameungat ngon jih nyan. Han jeuet keu aduen. Ikheun lé aduen, ngon kah nyang ka beutôi ka karu lom. Geukheun lé geuchik, han lheueh geutanyoe tawoe keudeh. Ka rugoe khauri ka keurugoe keudeh. Ka lheueh meukhauri, hai tem göt. Geumpakat lé masyarakat. Kiban cara tapeugah bak Pak Babinsa jeuet. Talapor Pak Babinsa. Geujak Pak Babinsa, geujak anggota-anggota Pak Babinsa, geupeusapat awaknyan geuhôi bak kantô geuchik. Geukheun lé Pak Babinsa, "Nyoe aka miyueb han katem meugöt, meunyoe mantong karu-karu lagèe nyoe, kupeugah bak geuchik, kuyue peugah surat pinah, kuyue minah keudeh, bèk lé bak gampông nyoe." Rupanya hai tem cit. Ikheun lé aduen ni, "Droeneuh Pak Babinsa hana teupat akar persoalan, bèk na jampu-jampu urusan kamoe, ka pisah lom." Geukheun lé Pak Babinsa, "Hana yum kèe sibagai Babinsa keu nyoe. Lheueh kupeugah haba hana kira, hana turi kèe awak nyoe." Pak Babinsa nyang geupike, geulapor bak Kapospol. Teubiet Pak Kapospol geulapor bak Kapolsek. Ka rayeuk juju urusan, cuma gara-gara awaknyan paké nyan. Ka rayeuk trok bak Kapolsek, Kapolsek ka trok Dandim, ka trok Koramil, geupeudamé. Han damé cit meutuah. Biet-biet imeukong até, hana kutem damé. Han jeuet keu abang, abang kheun han jeuet keu adoe. Rupanya teukeudi Allah Subhanahu wa Taala neukalon carông that Allah mi. Carông Allah. Allah sayang keupada awaknyan karena dasar ureuëng syiek, ureuëng taat ibadat. Sayang geupeugét keujadian lé Allah. Beudôh nyan rumoh aduen nintang nyan mi, meu'ah. Ya taboh contoh mudah, nyang inan rumoh aduen ni. Ha, ibeudôh aduen ni, adoe sampoe blah noe, item pageue tembok boton. Nyan sabab benci keu adoe. Ibeudôh aduen ni, iék keudeh u ateueh, iék u glé. Troh u glé, rupanya ureuëng hana idéh glé ka abéh itreun. Na khauri atau dalam tujoh dan sebagainya, troh keudeh, meuiteugom teuk lé bui saboh. Igrob bui, bam, ateueh keureta gobnyan nyoe. Rubah geuh ateueh honda, ikab lé bui bak pha, meuhana sidroe tulông. Ubé raya geuôk idéh, "Tulông! Tulông! Lôn ka ikab lé bui, tulông!" Ureuëng meusidroe tan deungoe. Deuh ideungoe lé adoe geuba iteubiet dari rumoh. Lagée su abang lôn geusang. Iplueng adoe jih u ateueh, bak ikalon, ya Allah, bui teungoh ikab pha abang jih. Icok ju lumbeng atau kayée-kayée jipeuruncing, jitôb bui, jipoh bui sampoe maté ureuëng syiek lôn. Meu'ah iklik abang ih. Iklik abang ih meu'ah, abang bék lé neuklik abang, bék lé neuklik abang. Droeneuh ka seulamat, bui ka maté kupoh. Adoe, adoe, kuklik cit adoe, seudeh ku. Watée kukalon paké geutanyoe ka beurlarut-larut, ka beurtahun-tahun, geubeudôh pak keuchik geupeudamé, han damé tanyoe. Geubeudôh pak Kapolsek, pak Babinsa, tapi tanyoe han damé. Ka lheueh trok Dandim, ka lheueh trok Koramil, tapi han damé. Giliran trok bui, ka damé tanyoe uroe nyoe. Berarti nyang peureulée keuneuk peugah peue, meunyoe memang hana tem damé, neupreh teuk bui ka ipreh droeneuh idéh. Bék lé syara meutuwah, selesaikan pertikaian. Tanyoe teungoh butuh kekompakan, persatuan dan kesatuan rakyat Aceh. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang menjadi saudara, ha, keluarga geutanyoe, sabe tameujeuet-jeuet ureuëng syiek lôn. Nyang ata laén jeuet goe tameujeuet-jeuet. Ata na hal-hal rayeuk kecilkan. Yang kecil bisa dihapus, hapuskan. Marilah kita bersatu, wahai rakyat. Apalagi ke depannya nanti kita butuh pemimpin-pemimpin yang mau peduli kepada Aceh. Aceh nyoe mesti tabangun ureuëng syiek lôn. Apalagi hari ini ureuëng syiek lôn, na haba-haba JKA dineuk hapus. Meunyoe sempat JKA dihapus, nyoe lôn peugah bak droeneuh masyarakat Aceh. Ya, apalagi ini kan ada rekaman. Itu rekaman nyoe akan ieu ban saboh donya. Ubena na rakyat Aceh, bersatulah kalian. Apabila JKA nyoe disampôh, neumita aju lhue moto Putra Pelangi keunan lhue ngon ban, neucungke rumoh sakét, neupeuduek ateueh ban nyan, neutulak keunan u Cot Girik. Rumoh sakét, hana peureulée lé. Leuga ka keunong peungeut. Dari jameun ka lôn kupeugah nyan BPJS nyan adalah proyek pemerintah. BPJS hana urusan sebenarnya untuk Aceh. Aceh ka meumada ngon JKA. Maka jih kupeugah péng Aceh bék kacue, bék kapeulara pancuri dalam kabinet, dalam kementerian, dalam dewan. Tapike bacut hak rakyat kon péng yah kawakah nyan. Karena kesehatan Aceh itu nomor satu. Geutanyoe nyang tautamakan uroe nyoe adalah jaminan kesehatan Aceh. Jameun mi meutuwah. Bisa kalian bayangkan tajak mubat dengan membawa yaitu selembar KTP. Ngon KTP jeuet mubat. Na teuingat ngon watée nyan, Bapak Irwandi gubernur watée nyan, nyan watée jak awak Medan jak mubat u Aceh ngon meutuwah. Hai peureumeun di rumoh sakét. Hai peureumeun karena mereka merasa ini kan orang Medan. Tapi JKA keluarga gobnyan hinoe geupakée. KTP kan JKA. Oh, nyan hinoe hai peureumeun. Oh, hanjeuet mubat, ini Aceh. Geutelepon ajudan Bang Wandi. Geutreun Bang Wandi laju langsung geutanyong, "Teuh direktur rumoh sakét keunoe?" Teubiet direktur, geutanyong lé Bang Wandi, "Kah treb ka tugaih inoe? Na peureulée ka keureuja lom inoe?" "Kon, Pak, tapi ini kan dia bukan orang Aceh." "Seluruh Indonesia jeuet mubat di Aceh dengan catatan na KTP keluarga. Bukankah dia juga membutuhkan jaminan kesehatan? Pakon hana kapakoe lé awak kah tidak mengutamakan kesehatan rakyat?" Geukheun lé Bang Wandi, "Meunyoe nyoe hana kalakukan, singoh kupinah kah." Mau lôn peumimpin beumodel lagée nyan ureuëng syiek lôn. Nyoe kana isu-isu lom, JKA berhutang kepada BPJS. Emangnya rakyat geutanyoe peue sabe-sabe mutang? Óh lheueh nyan borosa listrik. Negara mengalami kerugian listrik. Lôn tanyong, peue uroe rakyat geutanyoe hana bayeue listrik? Lé sibuleuen hana tabayeue ka trok peutugas jak koh. Artinya han tateumé peungeut awak nyan, tetapi nyang na peungeut tanyoe tetapi. Sabe tanyoe keunong peungeut. Jai peugah ka rugoe listrik. Óh lheueh nyan borosa minyeuk, BBM ka rugoe. Nyan gaji si Ara Katée nyan sebagai dirut, yaitu Pertamina, padum reutôh juta gaji jih ureuëng syiek lôn. Tapi bisa mengalami kerugian Pertamina. Takalon uroe nyoe minyeuk mantong antri nyoe. Mungkin di Bireuen gohlom antri. Ilôn sepanjang jalan ipat daerah Pidie lôn kalon, ikheun lé supir lôn, "Heh, gurée neueu, nanggroe kaya, heh, nanggroe kaya." Peue keuneuk peugah meuroe ku? Cok nanggroe kaya, minyeuk payah antri Teungku meutuah. Nyoe watèe ineuk peulon lampu, listrik mantong meugantung bak gob. Nanggroe-nanggroe kaya. Maka jih kupeugah di ajang pemilu bèk lé neupiléh, bèk lé neupeulara peureté biek-biek pancuri. Han akan seujahteura Aceh nyoe, mi meutuah. Perhatikan, utak-utak pancuri nyan neutanda, bèk lé neupakèk, bèk lé neupiléh. Kalau memang na roh syedara-syedara droeneuh ka keuneuk jok surat pinah ju keudéh, minah oleh ju keudéh. Bèk teuh pemilu, hireuen lôn, watèe mereka sudah menjadi seorang pejabat, seolah-olah kita rakyat sudah tidak bisa buka suara. Hanjeuet lé takritik hai kebijakan, meuteu'oh droe geuh apa ka raya job inoe di Aceh. Rayeuk that jabatan gobnyan. Asai bèk ôk salah peugah, langsung telepon, langsung laporkan, polisikan, tangkap, penjarakan. Nyang keu nyan nyang na ka ceupeu awak kah. Rakyat hanjeuet komen, asai lewat komen ka drop. Watèe peureulèe suara keunoe bak rakyat ka mita suara. Ikei kutanda keu awak kah, kutanda keu. Idroe na pasukan di Aceh 1982 droe. Artinya mereka siap teurimong peurintah, bang kupeugah ilôn catok brok nyan bèk ka piléh, beukeumah ma keunan hancong ma hana soe piléh. Artinya nyoe mi meutuah di ajang pemilu neukalon terlalu berambisi nah. Lagèe ureueng, lagèe si puntông jipeuleumah jaroe. Ibarat tapeulara mi ong ka sithon hana ieu panggang, ban tapeuleumah panggang, huak meugrob. Nyang ban nafsu kepada kursi-kursi budok nyan tu. Ai taeu uroe nyoe neueu pamflet-pamflet caleg kan sudah mulai ditutup. Ka itôp kan? Pamflet-pamflet caleg nyan, nyang peue ikheun spanduk-spanduk ka itôp mandum. Kenapa? Karena gohlom watèe peudong spanduk, gohlom watèe untuk peuék spanduk. Nyan gohlom watèe ka awai tapeuduek, nyang keudum deuk teuka keu kursi. Nyan sadar, neuakui ju. Maka jinoe ka keunong pelanggaran, makanya payah tôp mandum. Enteuk di akhir buleuen 11 baru na itu persetujuan dari KPU untuk jeuet peuék baliho. Maksud jih nyang lôn keuneuk peugah, semua hak-hak rakyat tolong kalian perjuangkan. Droeneuh nyang ka neuduek-duek inan suarakan kepada Jakarta. Bila peureulèe Teungku meutuah, peue nyang jeuet neukeureujakan, apa yang bisa kalian lakukan? Neupeugèt, neupeungeuet Jakarta budok nyan, neucok hasil neupuwoe keunoe u Aceh. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Untuk kemaslahatan Aceh. Karena nyang na di Jakarta nyan pun ata Aceh kan, termasuk Monas. Apa salahnya Monas nyan? Monas, Monas tapuwoe keunoe. Tapeuék ngon geureubak tapuwoe keunoe. Man pat tapeuduek Teungku, tahu keunoe batèe geuleungku kan jeuet tapeudong. Iya kan? Nyan meu-meu Aceh. Maka jih droeneuh watèe neubeujuang lagèe nyoe, bèk neupike keu pruet droeneuh, keu pruet keuluwarga droeneuh, neupike keu pruet ureueng Aceh. Karena lam perang jameun paling banyak berjasa yang melindungi, yaitu tentara-tentara GAM, itu rakyat. Ngon rakyatlah maka banyak selamat tentara-tentara geutanyoe sampai, yaitu bertemu pada meja perundingan, itu kita akui. Insya Allah bala akan geupinah. Meunyoe nyoe hana tem neupreh teuk troh ie geindram teuk keudua kali lé Allah. Oh han cit ie dan geugok-gok lé Allah, itu akan geutanyoe preh ureueng syiek lôn. Pasti ya. Allah meunyoe ureueng ka jiôh daripada teumpat agama nyan pasti akan geutanyoe rasakan. Tapi insya Allah untuk masyarakat geutanyoe, dusun geutanyoe, alhamdulillah kita ucapkan kepada Allah dan salawat kepada Rasulullah. Alhamdulillah geutanyoe bak malam nyoe ka bersatu deuh dan tameugèt-gèt. Droeneuh nyang yub tenda lôn teupeue na cit nyang ngon keuluwarga mantong na sentimen-sentimen, marilah geutanyoe jalin persaudaraan dan hubungan kekeluargaan nyang jroh sebagaimana yang diharapkan oleh Rasulullah. Talakèe bak Allah, "Ya Allah, dengan bersatunya kami, ya Allah, di halaman meunasah pada malam ini, ya Allah, kiranya, ya Allah, satukan kami di negeri akhirat nanti di dalam syurga-Mu. Ya Allah, berikan keridhaan-Mu kepada kami, sampaikan kepada Nabi kami kekasih-Mu, ya Allah, berikan syafaat kepada kami, dan mudah-mudahan adalah beliau bersama kami di dalam syurga-Mu bersama Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam."